Mi da akpe ne Mawu le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ne yra wò le afi sia afi ke wòlea ne Kristo ne va ɖu dzi nɔ. Nɔvinye, video ɖe gbɔna, kpɔe ɖa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Meɖe kuku míado gbe ɖa. Veuillons prier. Mawu fofo dɔmenyotɔ kple amenuvela, Dieu Père compatissant et Dieu de grâce. Amelɔ̃la kple ametakpɔla, Dieu d'amour et de protection. Nublanuikpɔla, Dieu de compassion. Míeda akpe na wò. Nous te remercions. Abraham ƒe Mawu, Isak ƒe Mawu, Dieu d'Abraham, d'Isaac. Wò ame si lɔ̃ viwo ne ƒoa nu na wo. Toi qui aimes tes enfants et tu leur parles. Eye negale dza ƒo nu fifi. Et tu vas encore parler. Tso gbaɖegbe ma ke ame ŋuti dɔ ko ne wɔna. Et depuis les âges, ce n'est que l'homme tu utilises. Papa wò lɔlɔ̃ɖoɖo ta. Père, pour ton amour que tu témoignes, Negakpɔ kplu suetɔ yawo be yeagazã wo. Tu as jugé bon utiliser les moindres de ces coupes. Menye esi gɔme míawo míenyo Il ta. n'est pas synonyme de la perfection, Amenuveve wo ta. Mais à cause de ta grâce. Dziƒo mi ɖe kuku míawoe nye si. Ciel, nous te supplions, nous voici. Wɔ mía ŋuti dɔ ale dze nuwɔe. Utilise-nous comme tu le Wo veux. dukɔwo le to dzi. Ton peuple est à l'écoute. Eya ta to mía dzi. Alors par nous, Eye naƒo nu. Parle. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Me to míaƒe tɔ kple mía ɖela Yesu dzi eye medo wetrɔ nyuie na mi. Par notre Seigneur et Sauveur Jésus, je vous adresse la salutation fraternelle du moment de chez nous qui est le bonsoir. Tɔxɛ ɖe na mi ame yiwo le toa dzi Spécialement pour vous qui êtes dans le camp kple ame yiwo katã le to ɖom mi le xexe go enea me. Et pour vous qui nous suivez de par le monde entier. Mixɔ memeɖa wetrɔ ƒe gbedoname nyuie ɖe. Recevez cette salutation fraternelle du samedi soir. Wetrɔ ya Mawu gave mía nu be mi gadza nɔ du agado gbe ɖa. Dieu nous a fait grâce ce soir d'être ensemble et prier. Ŋdikpadzia nye mete nɔ mia gbɔ La matinée, je n'étais pas des vôtres, je n'étais pas au milieu de vous le xaxa ɖe ta. Suite à une préoccupation. Meda akpe na Mawu Mais je remercie Dieu be míatɔ tsitsia kple sɔfo yiwo katã missionnaire yiwo nɔ megbea kple Voilà. aƒenɔ nye ame si ke ŋuti dɔ Mawu wɔ le ŋdikpadzi nye menɔ anyi wa mele akpe dam na Mawu ɖe woava gbe ta. Je remercie Dieu ce soir pour la vie de notre papa le doyen Lemou et tous les autres pasteurs qui étaient là, assurant donc l'intérim. Et je remercie le Seigneur vivement, le Seigneur pour la vie de mon cher épouse et celui qui a assuré donc l'arrière en rendant ministère lorsque j'étais absent. Mawu ƒe amenuveve wɔe bena La grâce de Dieu a fait que wetrɔ ya mele mia gbɔ. Ce soir, je suis avec vous. Xaxa ɖe ta meva ʋu dzo yi Lome. Alors par rapport à une occupation, rapidement je suis allé à Lomé. Eye eyi metrɔ gbɔna egbe nye ŋkeke si wotia ye wònye mawunyakaka le xexe go enea me. Eyi megbɔna meva nɔ te ɖe Tsevie le Carrefour le fi ma le Église évangélique ƒe ŋkume ye mekaka mawunya le dutoƒo le fi ma. Alléluia. Amen. Et donc ce jour est la journée internationale de l'évangélisation. Et donc en venant, j'ai fait escale à Tsévié, en face de l'église évangélique, et là-bas au Carrefour, j'ai encore évangélisé. Eye eyi mi dzo le fi ma gbɔna mi va ɖo lilikɔƒea me va nɔ teme gakaka mawunya lilikɔƒe va si me le fi ma. Et de Tsévié, chemin faisant, j'ai fait encore escale à Lilikopé, et précisément dans le marché de Lilikopé, j'ai encore procédé à l'évangélisation. Teƒe gbãtɔ yi megblɔ mawunya lea, ame yiwo ƒoƒu le fi ma xɔsetɔwo le wo dome sugbɔ ta ame yiwo xɔ Yesu awo la to 30 ŋuti 30 ŋuti vɔ teƒe velia ya le asia mea wɔ ya wola te yi ame 40 alo ame 1.5 tsɔ fa ame yiwo tsɔ woƒe agbe tsɔ na Yesu. Amen. Amen. Et le premier endroit où j'ai évangélisé, puisqu'il y a assez de croyants parmi eux, ceux qui ont donné leur vie là-bas peuvent atteindre 30 personnes allant là. Et le deuxième point, là où j'ai fait escale à l'hélicoptère, puisqu'il n'y a pas assez de croyants, ceux qui ont donné leur vie à Jésus peuvent aller à 80 âmes ou à 100 âmes qui ont donné leur vie à Jésus cet après-midi. Elabe megakpɔtɔ le ɖo ŋku ale medze dɔ gɔme kple gbeƒãɖeɖe le asime le mɔto kpakple kɔƒewo me kpakple fɔfɔmewoa megale ɖo ŋku nyanyuie dɔ ma dzi. Parce que chaque fois, je me rappelle toujours du début, quand j'ai débuté le ministère. Amen. Amen. Je me rappelle toujours du début, quand j'ai commencé ce ministère, allant de ferme en ferme, de marché en marché, de carrefour en carrefour, en propageant la bonne nouvelle. Je me rappelle toujours de ce moment. C'est ce qui m'a poussé à encore faire ces escales pour évangéliser ou pour prêcher la bonne nouvelle. Apostol Paul be nyanyuie la mekpea ŋu nam o. L'apôtre Paul dit, j'ai pas honte de la bonne nouvelle. Eye ne yi mewɔe oa eɖua lãme na ya be dzo ene. Et quand il ne le fait pas, cela brûle son corps comme du feu. Fi sia fi ke ko mate ŋu kpɔ ame aɖe le be ehiã na ɖeɖekpɔkpɔ koa. Et partout, je verrai quelqu'un qui doit avoir le salut. Nyemekpɔ be meɖo ɖoƒe ɖe wu nyanyuia o. Je ne considère pas ma position que l'évangile ou la bonne nouvelle. Ame aɖewo nɔ mawunya kakam le asia me. Il y a certains qui évangélisent dans les marchés. Le megaphone ŋuti nyemekpɔ wo o gake yi me ke wose hadzidzinya ye amewo tɔ zi nyenyea woɖe asi wo tɔa eye wova dze klo le afɔ yenu be ma do gbe ɖa be yewoaxɔ Awo. Nyanyuia be ami sisi. Voilà. Menɔ konu. Voilà. Alléluia. Amen. Woawo tsɔ megaphone nyame tsɔ nu gbalo vɔ avakɔ yi va bibi ɖe me la ne kpe awɔ dɔ ɖe dzi o ame aɖewo be manyi ye o ame aɖewo be wòyɔ eya ye yeme be évangile a meka ɖoƒe ka ne le oa nyanyuia ŋuti wodɔ mi ɖo be míaɖe luʋɔwo eye menye be ne dɔtɔa ava tu fe la matu fe na mi ɖe nanyi nena ke ta o ke boŋ dɔ nyuie yiwo míewɔ la míaxɔ woabe fetu. Amen, amen, amen. Alors, lorsque je suis arrivé dans le marché, il y a certains qui aussi répandaient, propageaient, évangélisaient avec leur mégaphone. Mais quand j'étais arrivé, j'ai commencé par chanter. Le Seigneur ne faisait qu'amener des âmes qui sont venues. Et donc, ceux qui étaient en train d'évangéliser avec leur mégaphone étaient obligés de venir à mes pieds et s'agenouiller afin que je puisse prier pour eux et qu'ils puissent être impactés par cette onction de l'évangélisation. Et donc je continue toujours par le dire, peu importe la position que le Seigneur te donne dans la société en tant que serviteur de Dieu, tu ne dois pas avoir la flemme de l'évangélisation, la paresse de l'évangélisation. Et c'est pour cela que nous sommes envoyés dans le monde, qui est donc l'objectif principal, qui est le salut des âmes. Et donc je l'ai dit, lorsque celui qui est le maître de l'œuvre un jour viendra récompenser, il ne le fera pour rien d'autre, mais il le fera pour les bonnes œuvres que nous avons rendues. Amen. Amen. Meɖe kuku amen. On dit Amen. Ɖe mebu be manɔ anyi ŋdi ya ne mewɔ dɔ vɔa maɖo ŋku edzi be egbe nye ŋkeke si wotia na ƒe sia ƒeawo ŋkeke ɖeka wònye be mawu nya ne gba kaka ɖe dzi ye mawu vi yiwo nya mawu vɔa woaɖe gbeƒã ne megblẽ vɔa mabe ne mi kpa ŋdɔ ya me yiwo ke ma wɔ ŋukpe na woawo ne ge ɖe dua me le mía gbɔ le fi ne woate gblɔ mawu nya na amewo hafi dzɔgbevɔetɔa ye yɔyɔ ɖe va yɔ nye mena anyi o gake eyi ŋuti dɔ nye ŋutɔ mate wɔa mawu ƒe nu mewɔ tɔnyea eye medo gbe ɖa be ame sia ame yi ke kpɔtɔ le babla ɖe me le xexe go nea mea mawu ƒe amenuveve si ɖena me tso dzo mavɔ me tsɔ yi agbe mavɔ mea ne ɖe luʋɔ akpe akpe mawo katã. Amen, amen, amen. Alors, le programme que j'ai fait cette matinée est que si j'étais là la matinée rendant ministère à la fin, donc je dois le rappeler à tout le monde qu'aujourd'hui, c'est la journée internationale de l'évangélisation et c'est donc une journée qui est retenue chaque année pratiquement. Et donc à la fin du ministère, je vais faire donc l'annonce et à la fin, pour ceux qui n'auront pas honte, nous allons aller dans les petits coins et recoins du village de la localité pour évangéliser. Mais malheureusement, je n'étais pas là. J'ai fait un petit déplacement suite à une occupation qui m'a rapidement appelé. Et donc, chemin retour venant, ce que moi-même je pouvais faire, j'ai joué ma partition et je l'ai fait par la grâce de Dieu. Et donc, ma prière ce soir est que les âmes là qui sont encore restées ou qui sont encore dans les ténèbres, qui n'ont pas encore vu cette lumière merveilleuse, ma prière est que le Seigneur puisse les localiser, que le ministère ou l'évangile puisse les atteindre afin que ces différentes âmes puissent sortir de l'enfer et venir sur le chemin de la vie éternelle. Míatɔwo xɔ videoa kaka tɔ ɖeɖe fia vɔ alo sɔ yi TikTok wo dzi vɔ ye eye mawo le ɖe fia le klã dzi ke ye mo gbɔna ye wɔe. Voilà. Hein? Ouais. Kem le asia mea fi ke wo gblɔ mawunya lea Aux différents lieux où j'ai prêché, afiawo ye wole ɖe fia le klã dzi ye ce wɔa. Sont les différents endroits qu'on est en train de projeter sur les écrans. Voilà. Wosɔ alléluia. Amen. Wosɔ yi TikTok nye kple nyɔnuwo kple dukɔwo mi tso ase le fi ma me dzi ha na wo nyuie ɖe. C'était donc de la Kpɔ dzidzɔ louange. Hafi me gblɔ mawunya na wo eye dzidzɔkpɔkpɔ le dzi yi me ye ma. C'était donc de la louange populaire avec ceux qui étaient là. Et c'est donc la joie dans le Seigneur par rapport à cette louange qui s'ensuit ainsi que vous voyez sur les écrans. Alléluia. Amen. Oh mɛ ɖe kuku alléluia. Amen. Mawu ne yra mi. Que Dieu nous bénisse. Mɛ be mawu ne yra mi. Que Dieu nous bénisse. Mi le tanya ɖe me na kɔsiɖa ya. Nous sommes dans un thème retenu pour cette semaine. Ye mi ɖe tanya le Salomo 121 be kpukpui 70. Et le thème est tiré des Psaumes 118, le numéro 118, le verset 17. Eye afi ma ye David le de dzi ƒo ne eɖokui le. Et c'est là David se réconfortait. Enya yi wogblɔ nye be nye maku o ke bo mana gbe. Ce qu'il a dit est que je ne mourrai pas, je vivrai. Ahlẽ Yehowa be dɔwɔwɔwo afia. Pour raconter les œuvres de l'Éternel. Nyati medzi magblɔ nye be agblɔ nya nyuie ɖe ame ŋutɔ be agbe ŋuti la eye dzi mi dza nɔ te ɖo le wetrɔ ya. Alors ce soir, nous allons nous baser sur les déclarations ou les bonnes déclarations que l'on doit proférer ou déclarer sur sa vie. Le yi sesẽ me. Lors des temps difficiles, Ale ame ŋutɔ anɔ gblɔ nya nyuie ɖe be agbe ŋuti. Tel l'on doit déclarer sur sa vie de bonnes paroles. Elabe gaɖo mea eyi sesẽwo mea ya ame aɖewo ƒona nu baɖa dana ɖe wògava nye nu vɔ̃ɖi si ke va miɔna gava gblẽna nu le míaƒe agbe me. Car des fois, lors des temps difficiles, l'on déclare de mauvaises paroles qui constituent des semences qui, au fil du temps, germent et qui détruisent nos vies. Ta meɖe kuku míatsɔ míaƒe biblawo míaxlẽ nu le lododo ta 40 ƒe kpukpui 21. Proverbe Bien. Chapitre 18, le verset 21. Meɖe kuku mi katã míatsɔ míaƒe biblawo míaxlẽ nu le lododo eta 40 ƒe kpukpui 21 gblɔ bena ku kple agbe le aɖe si me ame siwo dze ame si dze xɔlɔ̃ xɔlɔ̃e aɖu eƒe ku tsetsewo amen. Amen. Proverbe chapitre 18, le verset 21 dit, La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera le fruit. Amen. Biblia be eku kple agbe le aɖe be asi me. La Bible dit que la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Eye ame si dze xɔlɔ̃ kplii la aɖu eƒe kutsetsewo. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Eku La mort kple agbe et la vie. Enu ame eve wa ye le. Il y a ces deux choses. Vɔ wobe aɖe be asi me wole. Mais la Bible dit qu'elles sont au pouvoir de la langue. Eye aɖe la enye nu veve ɖe Mawu tsɔ yra amegbetɔ. Et la langue est un organe important avec laquelle ou avec lequel Dieu a béni l'homme. Eye Mawu tsɔ aɖe da ɖe teƒe ɖe eye aɖe ye Mawu protéger le ŋutinuwo dome wu ŋutinuwo katã. Et la place de la langue est une place sécurisée. Et c'est l'organe le plus protégé parmi les organes humains. Elabene aɖuwo kpe fifi dze. Parce que lorsque la bouche est fermée, les dents se sont fermées. Ye aɖe be yeato la aɖuawo ne womeɖe mɔ ne wòama to. Et la langue veut sortir. Lorsque la bouche n'est pas ouverte, la langue ne peut pas sortir. Aɖu yiwo le dzia wo sɔgbɔ yiwo le gɔme wo sɔgbɔ miakpɔ dzɔla yiwo le aɖe ɖeka ŋuti. Les dents d'en haut, les dents d'en bas, voyez les gardes pour la langue seule. Aɖe be nu nyui wɔƒe le hafi aɖe be nu gbegblẽ wɔƒe le. Il y a la bonne part de la langue et la mauvaise part de la langue. Ame aɖewo ku egbea aɖe ye gblẽ wo ye woku. La mort de certains aujourd'hui vient de la langue. Ame ɖewo le dɔ lém egbea aɖe ye gblẽ wo ye wole dɔ lém. Et la maladie de plus d'un aujourd'hui vient de la langue. Elabena woƒo nu ɖe ame aɖe ŋuti ɖewohĩ. Parce qu'ils ont peut-être parlé à l'endroit de quelqu'un, Wodzu ame aɖe ɖewohĩ. Ils ont insulté quelqu'un. Ame aɖewo nyawo le dɔ me egbea aɖe ya kpe nyawo le dɔ me. Il y a certains qui ont été licenciés et c'est la langue qui est à la base. Ame aɖewo dzo le foyer me egbea aɖe ya ye nyawo le foyer me. Il y a certains qui ont quitté leur foyer aujourd'hui et c'est la langue qui a fait cela. Ame aɖewo le gaxɔ me egbea aɖe ya kpe na wo le gaxɔ me. Il y a certains qui sont en prison aujourd'hui et c'est à cause de leur langue. Ne eɖa nu ne nua vivi le wo mevivi le woa ŋutinu ɖeke mate ana nanya o aɖe le dza na nanya. Lorsque tu prépares un repas, le repas est-il doux ou pas? C'est la langue qui doit te le faire savoir. Eye aɖe mesesẽ abe ŋutinuwo nene o ele fi ma kplɔ bɔ vɔ ye be nya sẽna ŋutɔ. La langue n'a pas la force comme les autres membres ou les autres organes du corps humain. Elle est là-bas, mais très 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 difficile. Ne aɖe be yeanya wo le aƒeme fifia alo aɖe be yeagblẽ ŋuti woa aɖe la te ŋu wɔe. Si la langue veut te renvoyer de la maison ou causer un dégât dans ta vie, elle peut facilement le faire. Ame ɖewo zã aɖe ya tsɔ gblẽ wa ŋutɔwo be agbe egbe ya. Il y a certains qui ont utilisé leur langue pour détruire leur vie. Meɖe kuku ame ɖe ne gblɔ na eɖokui be. Que quelqu'un se dise, Nye aɖe la awɔ nyuie ɖe. Amen. Ma langue me fera du bien. Evɔ manɔ eme nam o. Il n'y aura pas du mal. Aleluya. Amen. Ye magatrɔ gblɔ na ame ɖe bena wɔ aɖewo ŋuti dɔ nyuie ɖe. Et je voudrais dire à quelqu'un, il faut bien dompter ta langue. Elabe aɖe nye nu xɔasi ɖe. Car la langue est un organe précieux. Ne aɖe nye ku fifi matɔ zu mumu manɔ te ɖe afi ya ami sisi kpekpe ya le dzinye mate ŋu ƒo nu na mia aɖe ya la na bena eye wòku ye aɖe nye ŋgba le kɔ yi dzi le gbɔ be wòate ŋu wɔ dɔ aƒo nu ƒo wa manɔ mia gbɔ vɔa nye mate ŋu wɔ ŋɖeke o. Si ma langue ne fonctionne plus, cela veut dire que je suis muet. Et avec cette onction impactante que j'ai sur ma vie, je serai devant vous, mais l'onction ne peut pas agir. Parce que moi-même d'abord, je ne peux plus rien faire. Meɖo ŋku edzi be yi me ke Mawu ɖo ŋku mía tɔgbe Zaharia ɛɛ be gbedodoɖa dzia. Je le rappelle que lorsque Dieu a exaucé la prière de notre grand-père Zacharie eye wòdzi be yeanɛ via et a voulu lui donner d'enfants, edo gbe ɖa kakakakaka game va su Mawu be yeanɛ vi. Et il a tellement prié, et l'heure est arrivée que Dieu lui donne d'enfants. Eye nya kae wògblɔ? Et qu'est-ce qu'il a dit? Eye mawudɔla va kpe le ɛɛ vɔsamlekpui dzi ye woƒo nu ƒo kpli bena Yehowa se wo gbedodoɖawo Zaharia eya ta edɔm be mava gblẽ na wo be ele dza xɔ nuɖoɖo azɔ esrɔ̃wo le dza fɔ fu adzi vi enya yi wògblɔ nɛa. Ye wòbe leke nu siawo ate ava me enye tɔgbe ya srɔ̃nye ku nyagã ye mawudɔla kpe kaka be ne ame ya dzoa ele dza va yi ƒo nuƒo atɔ nyabuwo gbɔgblɔ leke woawɔ na ame ya nyi be ela trɔ zu mumu kaka va se ɖe gake me ye woadzi ɖevi ya elabena aɖe yi wòdza tsɔ yi tɔ nuƒoƒoƒoa ele dza gblẽ nua keŋgba ye nua la vava ta edze be woawɔe aɖea ne ku nɛ. Alléluia. Ye aɖe ya wona aɖea trɔ ku ye wòtrɔ zu mumu le xɔa me elabena nu ɖe le dzɔ ye nye be ne toa nu yi wòle dza be gblɔ wa ye ŋuti ye Mawu na wòtrɔ zu mumu. Lorsque le grand-père Zacharie était à la recherche d'enfants et a prié durant des années, Dieu finalement a exaucé sa prière et s'est souvenu de lui. Et lorsqu'il était sur l'autel en train de faire le sacrifice, l'ange de Dieu l'a visité. Et l'ange est venu de la part de l'Éternel et est venu vers lui avec ce message selon lequel: Zacharie, ta prière a été exaucée, ta femme tombera enceinte et enfantera. Et Zacharie a dit: comment est-ce que ceci peut-il arriver, moi qui suis déjà vieux? Et l'ange, sachant très bien que lorsque Zacharie va quitter l'autel, il ira à la maison et va commencer par dire ce qu'il a vu et ce qu'on lui a dit, ce que Dieu devait faire pour protéger la promesse, pour protéger ce qu'il veut lui faire, c'est de le rendre muet. Et effectivement, le Seigneur l'a fait. La langue de Zacharie est devenue inactive. Et le monsieur, le vieux père, est rentré à la maison en tant que muet. Meɖe kuku gã ɖe na miame yiwo katã le to dzi le kpɔm le se gbenye. S'il vous plaît, à vous qui me suivez et à vous qui m'écoutez, Wɔ aɖewo ŋuti dɔ nyuie ɖe. Il faut faire un bon usage de ta langue. Ame ɖewo ne wole foyer me kɔa Il y a certains dans le foyer, ye xaxavi ɖe va lorsque vient une petite difficulté, enya yina se le nyɔnua gbɔ alors ce que tu vas écouter de la femme, nye meka ɖe dzi be nye kple wo míava nɔ ŋutsu wo ŋutsu ya nye manɔ xɔ mɔnua awu nu o la. La femme dit: toi ce monsieur, je ne pense pas finir ma vie conjugale avec toi. Ame ɖe tsã ŋutsua tsã la gblɔ na nyɔnua nenema. Le monsieur aussi le dira ainsi à la femme. Eye gbe sia gbegbea Et chaque jour, mi le do nu miabe foyer. Vous êtes en train d'envoûter votre foyer. Elabe nyagbɔgblɔawo le dza do ŋuti la. Parce que les paroles déclarées vont porter chair. Eye enya yiwo katã ne gblɔna Et tout ce que tu déclares, menye be nyawo dona ŋuti la o. Alors tu ne sais pas que les paroles portent chair. Enu vitukui ɖe koa Alors peu de choses qui arrivent. Enyawo ye nye ya be Alors voici ce que tu dis. Nye menya gbe kame le o. Je ne sais en quelle vie je suis exactement. Kua ye nyo wu. Alors la mort est préférable. Enyawo megblɔna nya ɖe dena dziƒo na ɖokui o. Alors tes mots ne te donnent même pas du courage à toi-même. Megblɔna nya ɖe si be ŋkɔ yi be nya o. J'ai l'habitude ne déclare même pas les mots d'encouragement qui puissent te faire avancer. Na ame ɖewo le to nu mea Parce que certains traversent des épreuves. Enya ko la nɔ se nye be Alors ce que tu vas écouter ne nyo na de leur Mawu bouche. Ne nyo na Mawu ŋutɔ be manɔ eme nenea Alors manɔ eme nene. si cette situation plaise à Dieu que je sois ainsi, je serai ainsi. Menyo na Mawu be nanɔ eme nene o la. Ce n'est pas bien à Dieu que tu restes dans cette situation. Xɔsetɔ be nya nye be eyi ya mato le me kokoko. La déclaration d'un croyant est que je sortirai de ce moment. Menye be kple Yesua foyer ya la nyo kokoko. Je sais qu'avec Jésus, mon foyer sera restauré. Menye be kple Yesua edɔ nye ya la trɔ kokoko. Je sais qu'avec Jésus, mes activités avanceront certainement. Meɖe kuku mi gbɔ amen la. Veuillez dire Amen. Amen la gate sẽŋue ya. Veuillez dire encore Amen. Halleluya. Amen. Eviwo wɔm ɖe koa Ton enfant a fait quelque chose. Abi dzi zi ɖeka. Alors tu te mets en colère. O ɖevi ya. Toi, cet enfant. O ma wu nu nyuie ɖe. Alors tu ne finiras pas bien ta vie. Agbe ya ne le nɔa. Cette vie que tu mènes, Eviwo tsã le dza kpɔe. Tes enfants aussi vont récolter cela. Ava ɖi ŋuti o. Cela va impacter ta vie. Makpɔ ŋutifafa le foyer o. Tu n'auras pas la paix au foyer. Ɖevia le dza be ɖe srɔ̃. L'enfant va aller se marier. Nuwo la tɔ dzɔdzɔ wo eŋlɔ be tsã ŋlɔ be. Les situations de la vie vont commencer par arriver. Tu as oublié, l'enfant aussi a oublié ce Le que yi tu as dit. Sesẽwo me la. Lors des moments difficiles, David be ɖe. David a dit, Ŋɖe te nɔ dzɔ. Peu importe ce qui se passe, Anya nye maku o. Moi, je ne mourrai pas. Ebe ya ya nɔ agbe. David a dit que lui, il vivra Axlẽ Yehowa be dɔwɔwɔwo afia. Pour raconter les œuvres de l'Éternel. Enya nyuiwo nagblɔ ɖe agbewo ŋuti. Amen. Bien-aimé, de bonnes paroles tu dois déclarer sur ta vie. Eza ya nye be nya nyuiwo magblɔ ɖe agbenye ŋuti. Amen. Le thème de prière de cette nuit est que je vais déclarer de bonnes paroles sur ma vie. Nya nyui ɖe sia ɖe eyi megblɔ ɖe agbewo ŋuti kpɔ wa eza ya ele dza gblɔ ɖe agbewo ŋuti. Amen. Toutes bonnes paroles non déclarées sur ta vie, ce soir, tu vas le faire. Mía tɔgbe Job ye le to nu me. Et c'est notre grand-père Job qui traversait des épreuves. Eye wòaƒo nu le ebe nyagbɔgblɔwo me ade dzi ƒo na eɖokuia enya gbãtɔ yi wòtɔ gbɔgblɔ nye be nu ke ye va gbe ya me le wɔ fifi o. Lorsqu'il traversait les épreuves, au lieu de dire de bonnes choses sur sa vie, ce qu'il a commencé par dire est que qu'ai-je venu faire dans cette vie? Be ne ɖe ye tɔ fu efu gege ɖe menyo woa. Il a dit: que suis-je venu faire dans cette vie? Si je suis un avorton, ne serait-il pas mieux? Ŋkeke yiwo dzie le ŋkekewo domea ŋkeke wa ne do vivitsi le ŋkekewo dome. Le jour de sa naissance, que ce jour soit un jour ténébreux parmi tous les jours de cette terre. Ya Job ɖeka ŋuti Mawu la ɖe yawu ɖa le yawu ɖawo dome be batrɔ zu wa womagba xlẽ yawu ɖa ebe ŋkekekewo dzia Mawu ne ɖe ŋkeke wa ɖa le ŋkekewo dome. Job a dit que Dieu enlève son jour de naissance parmi les jours de cette terre. Est-ce à cause de Job seul, Dieu va enlever son jour de naissance de parmi les autres jours? Mise ɖa. Écoutez, Be ŋutsu yi va yi da ŋe na ye tɔ be wodzi ŋutsuvi nea baba na ŋutsuvi wa ne ɖi ŋutsuvi wa ŋuti. Nu ke ŋutsu wa ya tsa wɔ fifi o. Le messager qui Ŋutsu ke va yi da ŋe na ye tɔ be wodzi ŋutsuvi na ke ye tɔ le ye wodzi ya ame ke va yi da ŋe aŋe na ye tɔ be wodzi vi nɛ wodzi ŋutsuvi nea ne ɖi ŋutsu wa ŋuti nu ke ŋutsu wa tsa wɔ fifi o. Celui, Job a dit, celui qui est allé dire à son père qu'un garçon lui est né, lui aussi, il verra les récompenses négatives sur cette terre. E vevesese. Ce sont les douleurs ou les amertumes. Ye na be le ƒonuƒo kaka va yi le gblɔ ba le zu ŋutsu ke va yi da ŋe na tɔ be wodzi ŋutsuvi nɛ. Et c'est ce qui le pousse à déclarer ces mauvaises paroles sur le messager qui est allé rapporter sa naissance à son père. Lɔlɔtɔ ame ɖewo le yi sesewo me la womewɔa woƒe aɖe ŋuti dɔ nyuie ɖe o. Bien-aimés, certains, lors des moments difficiles, n'utilisent pas à bon escient leur langue. Vɔ míasrɔ̃ nu le mía tɔgbe David gbɔ. Mais tirons leçon de notre grand-père David. Nye ŋutɔ megasrɔ̃ nu le gbɔ. Moi-même, je vais tirer leçon de lui. Le yi sesewo mea. Lors des moments difficiles, Eɖo la tsi tia gbɔ bena. Tu dois te lever et dire, Ele sesewo le sesewo. Que ce soit difficile ou pas, Kple Yesua. Avec Jésus, Ela nyo. Il y aura de la réussite. Mele toa dzi o la. Tu n'es pas présent. Mebe ela nyo. Ça réussira. Mebe kple Yesua ela nyo. Avec Jésus, il y a la réussite. Xɔsewo ne gblɔ be yema yi to. Que ta foi te dise que tu ne seras pas rabaissé. Ame ɖe ne gblɔ be kple Yesua ela nyo. Yeah. Déclare prophétiquement: avec Jésus, je réussirai. Enu yi me to me la nye ma tsi eme o. Ce que je traverse, je n'en serai pas victime. Wetrɔ ya mi gbɔna gbedoge ɖa. Ce soir, nous allons prier. Lɔlɔtɔ le Kristo me. Et bien-aimés en Christ, Meɖe kuku mi nɔ anyi. Veuillez vous asseoir. Wobe eku kple agbe ele aɖebasi me. La parole de l'Éternel déclare que la mort et la vie sont au pouvoir de la langue, sont entre les mains de la langue. Le xɔse bafɔ yi mi dza ɖe wetrɔ ya. Selon le pas de foi que nous allons poser ce soir Kple Yesua. Avec Jésus. O ma wu nu baɖa. Amen. Tu ne finiras pas mal. Bebe o ma wu nu baɖa. Amen. Tu ne finiras pas mal. Nu yiwo ne tsɔ aɖe do le agbewo me wònye kutsetse gbegblẽwoa. Alors tout ce que par ta langue tu as semé dans ta vie et qui constitue maintenant de mauvais fruits. Enu vi tukui ɖe koa. Peu de choses qui arrivent. Ne bi dze ƒona nu ƒo ɖe wò dɔ. ŋuti, wò srɔ̃ɖeƒea ŋuti. Quand tu t'énerves, tu parles négativement sur ton travail, sur ton foyer. Ɖe viwòwo ŋuti. Tu parles négativement sur tes enfants. Ɖe srɔ̃wò ŋuti. Tu parles négativement sur ton partenaire de vie. Eye nu siawo katã nègblɔna la, womenye nu siwo dena dzi ƒo na ame. Et tout ce que tu dis ne sont pas des paroles encourageantes. Enu vi ɖe koa. Peu de choses qui arrivent. Ne dɔwa egba ho na wo ne se veve vi ɖe be edɔ ya ɖe dzo va wu ne ma vo kpo la. Lorsque la maladie se déclenche avec la douleur, tu dis que cette maladie me tue et que ça finisse pour moi. Edɔ ya ne dzo va wu ne ma vo. Que cette maladie me tue afin que je sois libre. Ye egblɔna ŋdi wetrɔ. Et c'est ce que tu dis matin, midi, soir. Ado gbe ɖa vɔ. Tu pries. Agabe dɔ ne wu ne na vo. Et après la prière, tu dis que la maladie te tue et qu'on dise que c'est fini pour toi. Eke ne le dza tsɔ. Alors, qu'est-ce que tu veux choisir au juste? Megblɔna esia yi be. Et je le dis chaque fois. Nyisɔ megabia le fia be ame kawoe gblɔna be ne yewo kue nyo wu ha. L'autre fois. Amewo kɔ asi dzi sugbɔ le gbedoɖa ya me. Alors, lors de cette séance, j'ai demandé à savoir qui sont ceux-là qui préfèrent la mort dans leurs difficultés que la vie. Et il y a beaucoup de personnes qui ont levé leurs mains. Ye amewo kɔ asi dzi. Il y a beaucoup de personnes qui ont levé leurs mains. Ne eku va fifi. Bien-aimé, si la mort se présente maintenant là, ye wòdo awu yibɔ. Et la mort est vêtue de noir, d'habits noirs, Aɖuwo le yibɔ nɛ. Avec ses dents qui sont toutes noires, Ye wòdo afɔkpa yibɔ. Avec des paires de chaussures noires, Ye wòva be enye nye ku. Et se présente et dit, c'est moi la mort. Mi ame yiwo le yɔ ma. Alors, vous qui me désirez, me voulez, Meva. Je suis là. O la nɔ tea. Est-ce que tu vas t'arrêter devant lui? O la kpɔ amewo la si ye. Tu vas voir les gens qui vont fuir. Oh, alléluia. Amen. O la kpɔ amewo la si. Tu verras beaucoup de personnes qui vont fuir. Nyati ke me dzi ma gblɔ. Alors, que voudrais-je dire? Ame sia ame ke le ɖo to ma. Quiconque m'écoute, Ele to nu me ŋdi wetrɔ ŋdi wetrɔ. Tu traverses d'épreuves ou des épreuves matin, midi, soir. David be de. David a dit, Enya tso asim be ma dze anyi. Il me pousse que je tombe. Ebe woƒo kɔ ɖe ŋunye. Il m'environne Abe anyiwo ene. Comme des abeilles. Be Yehowa be ŋkɔ dzi matsrɔ̃ wo ɖa le. Ya. Mais il a dit, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces ou je les détruirai. Ne se amea be nyawoa. Lorsque tu écoutes ces paroles, Egblɔ dzideƒo nyawo ne ɖokui be. Il se réconforte par ces paroles. Nu ka amegbetɔ awɔ? Alors que ferait l'homme? Nu ka amegbetɔ awɔ? Que ferait l'homme? Ɛ woƒo kɔ ɖe ŋunye. Il m'environne. Woƒo kɔ ɖe ŋunye. Il m'environne Abe anyiwo ene. Comme des abeilles. Gake Yehowa be ŋkɔ dzi matsrɔ̃ wo ɖa le. Et amen. Mais au nom de l'Éternel, je les détruirai. Dzideƒo nyamawo gblɔm wole kaka be eya ta nye nye maku o. Et ce sont ces paroles d'encouragement qu'il déclare jusqu'à aller dire, je ne mourrai pas. Egblɔ nya yawo le eƒe bla eƒe 23 si ke wòtsɔ zɔ mɔ le xaxawo mea ye wògblɔ nya yawo le. Et il a déclaré ces paroles durant ces 23 ans de difficulté. Elabena ƒe 70 wòɖo yewo si ami nɛ ƒe 23 be mɔzɔzɔa mea ye wògblɔ nya sese yawo le. Alors parce que à 17 ans, il est un, mais il a traversé des épreuves durant 23 ans. Et durant ces 23 ans, il a déclaré ces paroles sur sa propre vie. Eye le yi sese mawo mea. Et lors de ces moments difficiles, eɖu dzi nyawo. Il a eu véritablement sa victoire. Egatrɔ va nɔ agbe ƒe 40. Et il a encore vécu 40 ans. Ƒe 40 ye wòxɔ tsɔ ɖu fia eganɔ agbe ƒe 40. Yeah. Il a 40 ans avant de devenir roi. Et en plus de cela, il a encore vécu 40 ans. Edɔ ma ne kpɔ be le dza woe ne le gbɔ be yi dza kua egbe ya trɔ nɔ agbe dzidzi. Amen. Mamayɔviwo la so ɖo. Amen. Tɔgbeyɔviwo la so ɖo. Amen. Cette maladie que tu vois et tu penses qu'elle va te tuer, laisse-moi te dire qu'à la place de la mort, le Seigneur te donnera de la longévité. Tu seras rassasié de longs jours et tu verras tes arrière-enfants. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Egbe le xɔ haya me. Aujourd'hui, tu es en location Wova le biɔ xɔfetsi me le kpɔ. Et on te demande le loyer que tu ne trouves pas. Egbea mekpɔ nu yi na ɖu o. Aujourd'hui, ce que tu dois manger, tu n'en trouves pas. Egbe mekpɔ mlɔƒe o. Aujourd'hui, là où tu es couché, tu n'en trouves pas. David hã mlɔ gbe me kpɔ. David aussi, une fois, a démarré ou a trouvé refuge dans la brousse. Eva ko Nabal be alẽwo megblẽ nyi tsɔ. Et il est allé tondre les brebis et les moutons de Laban. Vɔ wometu fe nɛ o. On ne l'a pas payé. Edɔ ye wui wole dzi ga. Et c'est parce qu'il avait faim et il cherchait de l'argent. Gake ame ma Mawu va da ɖe asaŋ dzi. Mais celui-là, Dieu l'a placé sur une maison à étage. Ne ɖe wòku va yia ɖe. Alors, bien aimé, s'il était mort, Wotsã le gbɔgbɔ be ne yeku enyo David ya le de dziƒo nɛ be nu yawo me ya ye le tɔa ye mele dza ku o. Yeaɖi ɖase Yehowa be dɔwɔ nyateƒea enɔ dziƒoxɔ dzi. Amen. Wò ame yi ke le ayaɖu megbea Mawu ada wò ɖe kɔkɔƒe. Amen. Mebe Mawu ada wò ɖe kɔkɔƒe. Dieu te placera haut. Lorsque David traversait les moments difficiles de sa vie, il faisait que déclarer de bonnes paroles sur sa vie. Il a traversé 23 ans de difficultés, mais rien que des paroles positives. Aujourd'hui, tu es en train de traverser des moments difficiles aussi. Ce que je voudrais te dire, c'est de déclarer de bonnes paroles sur ta vie. Parce que lorsque David l'a fait, après ces années de difficultés, le Seigneur l'a élevé. Et si tu le fais ainsi, comme notre grand-père David, à la place de ton rabaissement et de ta destruction, le Seigneur te placera haut dans la société. Nyɔnu aɖe se veve le eyi me ke wole dzi vi Une le femme, ale yi ke srɔ̃a metsɔ le eme nɛ o. Une femme, lorsqu'elle donnait d'enfants, elle était dans l'amertume, dans des difficultés au sujet de l'insouciance de son mari. Le yi me wole gadzia ele se veve kaka le gblɔ be ne yi dzava nenye be avava me bena yeadzi ɖevi ya ne dzi ɖevia vɔ ne yi gba dzi vi na ŋutsu ya kea Mawu ne wue eku ne wue. Et cette dame, autant pour moi, c'est lorsqu'elle était sur le lit d'accouchement, vu les difficultés du travail, elle était en train de déclarer, après cet accouchement, si elle donne encore d'enfants à cet homme qui est son mari, que Dieu la tue. Ɔ dzi via vɔ. L'enfant fut accouché. Abia ku vɔ. La plaie est complètement cicatrisée. Wetrɔ ɖe me wogba to fufu. Une soirée encore, ils ont pilé du foufou. Kaka na vava kpɔa. Alors, à sa surprise, efu gava. La grossesse est encore venue. Fi ka fua tso? D'où est venue cette grossesse? Ne mefɔ fu na ŋutsu ya. Alors, si je tombe Ne enceinte, magadzi vi na ŋutsu ya kea. Et si je tombe enceinte de cet homme, vais-je encore lui donner d'enfant? Ne maku. Si je lui donne d'enfant, que je meure. Gbegbe woɖo gadzia. Le jour où elle est arrivée sur le lit d'accouchement, Mele dzi ɖevia o. elle avait du problème à accoucher. Nya sia nya yi ke nu sia nu yi wɔm wole hã mele dzi ɖevia o vɔ mele ku tsa o. Tout ce qu'on faisait comme aide pour qu'elle accouche, c'était peine perdue. Elle ne mourrait pas aussi. Nyɔnu nya ɖe le asi wa. Femme, as-tu quelque chose? Abe nya ɖeke mele esi o. Elle dit qu'elle n'a rien à voir avec ce qui se passe. Awo nya ɖe le asi o. Tu as quelque chose. Yo be o nya ke ye le ɖo ŋkua. Elle a dit ce de quoi elle se Leke rappelle. ye srɔ̃ wɔ na ye. C'est ce de quoi elle se rappelle est le comportement de son mari. Ye do se na ye ɖokui be ye magafɔ fu na ŋutsu ya o. Et elle s'est donné la ferme interdiction de ne plus tomber enceinte Ne de cet yeadzi homme. Vi na ŋutsu ya. Alors si cela peut arriver, qu'elle donne encore d'enfants à cet homme, Agbadzi vi ne kea yaku le gadzi. lui donner encore d'enfants, elle préfère la mort sur le lit d'accouchement. Ye wole bia se be ye wo be nya mele esi o. Et on lui pose la question à savoir, avec tout cela, et tu dis que tu n'as rien à voir avec ce qui t'arrive. Ɔwoe le gadzi ya Voilà. meka be fue ma. Te voilà sur le lit d'accouchement. La grossesse, à qui est-elle? Aa nya ɖeke meli o ɖe. Il n'y a rien. Oh. Enu yi wo ke nye be. Alors, sa bouche qu'elle a ouverte, Ne ne nya ma ke ŋgblɔ ye le va mea Mawu ne sɔsɔ kem. Alors sa bouche qu'elle a ouverte, ce qu'elle a dit est que si c'est à cause de ce que j'ai dit que je n'enfante pas, que Dieu me les pardonne. Ele gbɔn kpa vi. Elle le disait avec des larmes. Ye Mawu be dɔmenyonyo wɔ be ke be Awo. Trɔ nya le gblɔa. Et la bonté de Dieu a fait que lorsqu'elle est en train de redire, de redéclarer de bonnes paroles. Evɔ ɖevia to. Et rapidement, elle a accouché. L'enfant est sorti. Elabe edo ati ɖe da ɖi kple aɖe. Parce qu'elle a planté un arbre avec sa langue. Ekuba ati. Elle a planté un arbre de mort. Vɔ eye wòtrɔ kubatsia be agbe ne va. Mais lorsqu'elle a déclaré la vie sur cet arbre de mort, Etso kubatsia dzo tsɔ agbebati ɖo teƒe. Amen. Amen. La parole déclarée a coupé l'arbre de vie et a replanté l'arbre de la vie. Edɔ yi lém ne le ne gbɔ be ne meku enyo wa me be trɔ gblɔ na ɖokuiwo be mele dza nɔ agbe. Amen. La maladie dont tu souffres et tu préfères la mort, je te dis de redéclarer prophétiquement ce soir que je vivrai. Ne mi be miawɔ kɔsiɖa ya kura mi ma gbagblɔ mawu nya eha koe mianɔ dzi be ɖe. Bien aimé, normalement cette semaine on ne devait plus prêcher, on ne ferait que chanter chaque fois. Maku kpɔ. Je ne mourrai pas, Makafui ira. Alléluia. Nyemaku. Ke manɔ agbe lo. Agbe ma ɖe gbeƒã. Mawu ƒe nugawo. Mebe nyemaku o. Je ne mourrai pas, Ebo manɔ agbe. Plutôt je vivrai. Abodutso Kristo. Edodo. Et les merveilles de Christ. Owɔ na ma ɖe gbeƒã. Pour tout ce qu'il m'a fait, je l'annoncerai aux hommes. Mebe nyemaku. Maku o. Ebo manɔ agbe. Abodutso Kristo. Edodo. Nusi. Nusiwo. Wowɔ na ma ɖe gbeƒã. Nyemaku o lo. Nyemaku. Kpɔ. Akafui. Idae. Alléluia. Nyemaku. Ebo manɔ. Agbe ma ɖe gbeƒã. Mawu. Nyemaku o. Nyemaku. Nyemaku o. Makafui. Idae. Alléluia. Nyemaku. Ebo manɔ. Agbe ma ɖe gbeƒã. Mawu. Nyemaku o. Nyemaku. Nyemaku. Nyemaku kpɔ o. Gbede gbede o. Makafui. Makafui dae. Alléluia. Nyemaku. Kebo manɔ. Agbe ye ma ɖe gbeƒã. Mawu ƒe Mi ɖo to. Écoutez-moi, Gblɔ be Yehowa, déclare Éternel, ewoe nye blema Mawu. Tu es le Dieu des âges. Metrɔ. Tu n'as pas changé Ye mele dza trɔ. Et tu ne changeras pas. Megblɔ nya geɖewo ɖe agbenye ŋuti. Plusieurs paroles j'ai déclarées sur ma vie. Nye mele se miabe gbe o. Megblɔ nya geɖewo ɖe agbenye ŋuti. Beaucoup de paroles j'ai déclarées sur ma vie. Vɔ ezã ya me la. Mais cette nuit, Menɔ te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Je me tiens en ton nom, Jésus. Ale David gblɔ be yemaku oa. Tel David a dit, je ne mourrai pas. Enye le gblɔ na gbenye ŋuti be nyemaku o. Et c'est moi qui déclare sur ma vie que je ne mourrai pas. Nu sia nu me tom melea. Tout ce que je traverse, Woatso maɖi ɖase. Amen, partiront et je rendrai témoignage. Do gbe ɖa fifi la. Prie maintenant. Do gbe ɖa fifi la. Prie maintenant. Meɖe kuku mi do gbe ɖa mi do gbe ɖa. Peuple de Dieu, priez, s'il vous plaît. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun prie, que chacun prie. Nyemenya eka me tom nèle, eka me tom mele o, eka me tom míele o. Ame sia ame negblɔ etɔ na Yehowa Mawu. Je ne sais ce que tu traverses, tu ne sais ce que je traverse. On ne sait ce que nous traversons individuellement. Que chacun aille dans la présence de l'Éternel Dieu avec ses sujets, ses problèmes. Gbedodoɖawa nesẽ ŋu, gbedodoɖawa nesẽ ŋu. Prie, prie, prie fortement, s'il te plaît. Gbedodoɖawa nesẽ ŋu. Prie fortement, s'il te plaît. Nanewo me tom melea. Il y a certaines choses que je traverse. Mawu aɖem le eme, Mawu aɖe wò le eme. Dieu m'en délivrera, Dieu t'en délivrera. Mawu atrɔ ŋutinye nya, Mawu atrɔ ŋutiwò nya. Dieu changera mon histoire, il changera ton histoire. O matsi eme gbeɖegbeɖe o. Tu ne seras pas victime. Ele dza ɖe srɔ̃, ele dza dzi vi. Tu vas te marier, tu vas enfanter. O manɔ ahedada me ɖa o. Tu ne resteras pas continuellement dans la pauvreté. Dɔléle wa, ela wu amewo vɔ wò ya mawu wò ya. Cette maladie va tuer les gens, mais elle ne te tuera pas, toi. Foyer wa ne be yeadzoa, Le Mawu foyer. atrɔ foyer na o. Le foyer conjugal duquel tu veux partir, Dieu va te le restaurer. Mawu la trɔ foyer wa. Dieu va te le changer. Atrɔ dzidzɔ va foyer me. Et il va ramener ta joie conjugale. Atrɔ lɔlɔ̃ va foyer me. Il va ramener l'amour dans ton foyer conjugal. Atrɔ ŋutifafa va foyer me. Il va ramener la paix dans ton foyer conjugal. Le numetotoa mea. Lors des épreuves, Mawu ali ke o. Dieu va t'affermir. Mandorobo shatayaka. Rokatakabaraba. Boyabasukabraya. Rokapatapabaraba. Bobobobobobobo. Mantolo plakataka. Rokebeleba shabalaba. Rokatakababa. Rokatakababa. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen, s'il vous plaît. Azɔ nye megale dza gblɔ nya ɖeke de nu me na ame ɖe o. Alors, je ne vais plus donner quelques requêtes que ce soit à nous de prier. Awo. Azɔ wò ŋutɔ le dza gblɔ nyawo ɖe agbe wò ŋuti. Maintenant, tu vas déclarer tes propres paroles sur ta vie. Eye gbegblẽwo yiwo ne nya na nyawo be gbegblẽ ya ne tso. Eya ye gblɔe va yi. Eya ye gblɔe ya va yi. Eya ne tso. Et les mauvaises paroles que tu avais déclarées sur ta vie, que toi-même, desquelles tu peux te rappeler, tu vas dire, je renvoie ces paroles, je renvoie ces déclarations mauvaises de ma vie. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun prie maintenant. Gbedodoɖa sesẽ nye ya Alors, lo. C'est un moment fort de prière maintenant. Nanewo ne nya le agbewo mea. Il y a des choses que tu connais dans ta vie. Wò ŋutɔ ye gblɔ wo da ɖi. C'est toi-même qui les avais déclarées. Wò ŋutɔ ye gblɔ wo da ɖi. C'est toi-même qui les avais déclarées. Eva le kpɔ wo nyateƒe. Et maintenant, tu vois maintenant les fruits. To na Aƒetɔ be yeɖe kuku nɛ. Dis au Seigneur, je te supplie. Eya ye magakpɔ o, eya ye magase o. Telle chose tu ne verras plus, telle chose tu n'entendras plus. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun prie maintenant. Sharababababa. Logabarabrakatakapa. Makotorobobobobobo. Lebelebrakakakapa. Lentarabasukabayande. Lokatakaparabaya. Oriababarabababaya. Lebelebrakakapalaba. Oriababarabasokoto. Lebretepalabalaba. Meɖe kuku do gbe ɖa. Bien-aimé, s'il te plaît, faut prier. Ame sia ame ne ƒo koko na Mawu. Que chacun supplie Dieu maintenant. Ame sia ame ne ƒo koko na Mawu. Que chacun supplie Dieu maintenant. Bondorobo shabraya. Rokabarababasharaba. Subrakatakabarababa. Rokabababakatapara. Mandorobalakaba. Rokabababa. Shebrakataba. Orebasadalabayaka. Rokarababo Shebrakatakaba. Oriababababarabaya. Rokatakaparaba. Reboboroboshabayande. Mandoro Brakatakapa. Bababababarababa. Lekabaraba Shebragadaba. Orebasandalabababaya. Rokatakaba Shebarababoria. Bababababarababa. Lekebaraba Shebaboriaba. Ondorobo shakala mama mama Lebrakataka Shebrebaraba. Okatala baba baba baba. Rokatakaba Shebaraba. Masundere bebe bebe bebe. Logababa Shebarababoriaba. Mandorobo shandala bayaka. Kabrakatakapa. Imaseketere bebe. Pande barababosha. Robo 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 robo. Babababa. Re mama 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 mama. Boroboshekeberebarabaya. Sukatala bayandaraba. Rebasandalabaya. Oshandara baba baba. Mara baba Iboloboboshekebabarababa. baba baba baba. Mara baba Rebababababababa. baba baba baba. Oriabarabarababa. O baba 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 baba. Rebababababababa. Lekebere Ame sia ame bebe ɖe bebe. to gbe ɖa, ame sia ame ɖe to gbe ɖa, ame sia ame ɖe to gbe ɖa. Bien-aimé, là où tu te trouves, faut prier, faut prier, faut prier. Toroboborobosha. Rokaraba shataba. Bandorobosharababa. Oh, Jesus. Okatabrakataka. Jesus. Oriababarabashaka. Shebrakataka. Masandala mama mayaka. Yetsi na do gbe ɖa, yetsi na do gbe ɖa. Continue de prier, continue de prier, continue de prier. Gblɔ nya nyuiwo ɖe wò ŋutɔ agbe wò ŋuti. Déclare de bonnes paroles sur ta propre vie, Ɖe foyer wò ŋuti. sur ton foyer conjugal, Ɖe viwo ŋuti. sur tes enfants, Ɖe dɔwo ŋuti. sur ton travail. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, priez. Bandoroboshaka. Hey, Maya kataka paraba. Bokoborobosheka. Lubarababo shebrakataba. Rebababababababa. Rokabababoria babariaba. Baboboroboshandalaya. Reboboroboshebere-bababaya. Rebababababoriabababa. Mamborobashakabayanderebebe. Iboboroboshendarabarabababa. Oh, Bashakandayakataka. Bokobayandalabayando. Osandala mayaka bara. Oshakatala baba baba. Okababayandoroboshandalaka. O mama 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 mama. Rebaserebayandalaka. Okaboro bobo bobo bo. Rebabababababa. Masura baba baba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Meɖe kuku ame sia ame nekɔ gbe dzi woabe ŋukpe ɖe sia ɖe, Veuillez déclarer toute honte, vlododo ɖe sia ɖe, toute opprobre, dzudzu ɖe sia ɖe, toute insulte, alɔmeɖeɖe ɖe sia ɖe, toute diffamation, vlododo am les opprobres fifi lae maintenant, wone tso le agbenye me. Qu'ils s'en aillent de ma vie. Ŋukpe, koko, La honte, dzudzu, moquerie, alɔmeɖeɖe, insulte, vlododo. opprobre, diffamation. Okabara baba baba baba. Brokatakaparaba. Masura baba baba baba. Lebrandolo bo shakatala baba. Makamboro bo sukitala baba baba. Mama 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 Rokatakababo mama. shebralaba. Re baba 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 baba. Rokababa shebrakatakapa. Bo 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 bo. Brakatakapa shabalaba. La baba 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 baba. Konto Re mama patakatakaparaba. mama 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 mama. Hey, Baba Jesus. baba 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 baba. Sharakataka. Re be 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 be. Lokatakabaraba. Okaboro bo sura baba. Mama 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 mama. Ambara baba baba baba. Osondala mama mama. Obara baba baba baba. Le mama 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 mama. Rokoborobo shandala maya. Eh makabara baba baba. Oh baba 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 baba. Eh mama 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 mama. Osandala mama mama. Oborobo shandala baba. Eh baba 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 baba. Oh baba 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 baba. Rokatakabaraba. Oh baba baba baba. Lokatepekatalaba. Kamboro bo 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 bo. Rakatakapa. Sura ba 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 ba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Amen. Gblɔ be Yehowa, Déclare Éternel, nu nyui yiwo katã nètsɔ kpe ɖe dzi hafi meva anyigba ya dzi, toutes les bonnes choses que tu as associées à ma vie avant que je ne vienne sur cette terre. Ye gbɔgbɔ ɖewo medzi be yewoakpɔ. Et il y a certains esprits qui ne voudraient pas les voir. Wodzi be mawu nu kpe gbegblẽ. Ils veulent que je finisse avec le mal. Wɔ aʋa naxɔ nye nu nyuiwo nam. Combat pour moi et arrache-moi mes biens. Nu siwo ŋutɔ nènya be Mawu tsɔ yra wò vɔ medo ŋuti na woa, to na Yehowa be nexɔe na ye. Ce que tu as remarqué dans ta vie comme bien, avec lequel Dieu t'a béni et qui n'a pas porté cher, dis à Dieu de te l'arracher dans la prière. Prakatakaparabé. Oh, kababa shebadabaya. Masura baba ba. Lebrando kabo shatalaba. Mama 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 ya. Eh. Ra ba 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 ba. Amboro bo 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 bo. Ekabara ba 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 ya. Masura ba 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 ba. Mama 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 ya. Be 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 be. Oh ba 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 ba. Oh sandere be be be. Rokandala ba shabara ba. Eke be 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 be. Sura ba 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 ba. Prakatakaparebayaba. Oh ba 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 ba. Lebelebe shebrakadaba. Masuketere be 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 be. Mandoro Oh ba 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 brakatakaba. ba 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 ba. Reketelebrayadaba. Oh sandala ba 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 ba. Oh shabara ba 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 ba. Masura ba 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 ba. Oh sokotoro bo bo bo. Le mama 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 mama. Masura ba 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 ba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Jesus. Nous avons prié au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Disons Amen. Mígali dza yi edzi agado gbe ɖa. Nous allons encore évoluer dans la prière. Mawu aɖo tame nyuie ɖe ɖe ŋuti o. Ah, Dieu aura sur toi un bon projet. Gake ŋubialawo la tsi te. Cependant, les envieux vont se lever. Megblẽ bena Je l'ai dit, ne mikpɔ Yosef la eye woxɔ ɖeɖefia la, ɖeɖefia ɖeke meva be ela va to nu me ava yi nɔ fi yiwo katã wonɔ kaka gbɔe Mawu va de ɖe fi wòva nɔ. Alors, si vous considérez l'histoire de Joseph, je l'ai dit, il n'y avait pas eu de révélation lui révélant qu'il y aura des difficultés à traverser jusqu'à ce qu'il n'arrive là où Dieu voudrait qu'il arrive. Ah, Non. ta numetoto ɖewo va na. Alors, il y a certaines épreuves qui viennent dans nos vies Womenye Mawu be lɔlɔ̃nu. Qui ne sont pas la volonté de Dieu. Gbɔgbɔwo kpakple nubialawoe ɖo nɛ. Ce sont les œuvres des démons et des envieux. Hafi ɖewo nyina Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Et il y a certains cas, c'est la volonté de Dieu Be yeatsɔ do xɔse ɖe kpɔ. Pour mettre en épreuve ta foi. Eya ta gblɔ be ɖoɖo ɖe sia ɖe. Donc cela déclare tout projet Eye nubialawo aɖo ɖe ŋutinye. Que formeront les envieux contre moi Kpakple nubia ƒe gbɔgbɔ. Et l'esprit d'envie. Meɖe gbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Je commande au nom de Meƒo Jésus. dagba na nubia gbɔgbɔ. Je plie bagage à l'esprit d'envie Menya nubialawo ƒe ɖoɖo. Et je renvoie les projets des envieux. Menya nubia gbɔgbɔ. Je renvoie l'esprit d'envie Menya nubialawo ƒe ɖoɖo. Et je renvoie les projets des envieux. Kaka nubia gbɔgbɔ. Je détruis l'esprit d'envie Menya nubialawo ƒe ɖoɖo. Et je renvoie les projets des Le envieux. Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, Nubia ƒe gbɔgbɔ. L'esprit d'envie, Nubialawo ƒe ɖoɖo. Les projets des envieux. Meɖe gbe fifi la. Je commande maintenant. Prokatakapara. Brokotorobo. Shadababa. Darabashaka. Nubia gbɔgbɔ kple nubialawo ƒe ɖoɖo. L'esprit d'envie et les projets des envieux. Yehowa mava me o madze tsi o. Éternel, ça n'arrivera pas, ça n'aura pas lieu. Meɖe kuku mi do gbe ɖa gbadze kpakpa. Peuple de Dieu, priez avec Mi do gbe ɖa autorité. gbadze kpakpa. Priez avec autorité. Lege lege bashalaba. Rokababo shebalababa. Masurabaya katalabasha. Rokababo. Sebradaba. Okarababo Shabaraberiaba. Lebedebe Shabababa Kalabaya. Rekatabaraba Shebrayadaba. Rokatakabarabaya. Rokatakabarabaya. Shebelekatakabaraya. Míedo gbe ɖa ɖe Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Hallelujah. Amen. Míagado gbe ɖa ɖe konɔwo ta. Nous allons prier en faveur des stériles. Mawu si wɔe na mía mama Sara. Dieu, celui qui l'a fait à notre grand-maman Ewɔe Sarah, na Elizabeth kple il l'a Hana. fait à Élisabeth et à Anne, Mawu ne wɔe na mía tsã. que ce Dieu nous le fasse aussi. Ta gblɔ be Yehowa, Pour cela, déclare Éternel, ewɔe wɔe na Sara. tu es celui qui l'a fait à Sarah, Ewɔe na Elizabeth. tu l'as fait à Élisabeth, Ewɔe na Hana. tu l'as fait à Anne. Papa eɖo mía tsã mía dzi. Père, c'est notre tour. Ƒome siwo katã si vi mele o. Tous les foyers dans lesquels il n'y a pas d'enfants, Yehowa wɔe na wo. Éternel, fais-les leur. Do gbe ɖa ɖe wo ta. Priez en leur faveur. Yehowa tsɔ vi na wo. Éternel, donne-leur d'enfants, Evi ŋutsuvi, des garçons, evi nyɔnuvi, des filles, venaviwo, des jumeaux, eve, des jumeaux, etɔ̃, des triplés, ene, des quadruplés, ade. des sextuplés. Yehowa tsɔe na Éternel, donne-les leur. wo dɔmenyonyo ne Que wɔe. ta bonté le fasse. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Migbɔ amen. Veuillez dire Amen. Hallelujah. Amen. Disons Amen. Azɔ míatrɔ ɖe lãmesẽ be nyawo Nous ŋuti. allons aborder la phase santé. Eye nagblɔ be Aƒetɔ Yesu, Et tu vas dire, Seigneur Jésus, nu vɔ̃ be dɔléle ɖe sia ɖe, toute maladie de péché, tsɔ nye nu vɔ̃wo ke na yɔ dɔm. pardonne-moi mes péchés et guéris-moi. Fiƒode be dɔ Toute maladie de malédiction kpakple gbɔgbɔ baɖabaɖawo be et dɔléle. les maladies démoniaques, Wo ne ƒo ta gba le mía dome. qu'elles les plient bagage du milieu de nous. Wo ne ƒo ta gba, wo ne Quel ƒo ta plie gba. bagage, quel plie bagage, Wo ne ƒo ta gba, quel plie makoto. bagage, et les Wo ne gebragadaga. ƒo ta gba. Que ces maladies plient bagage, Wo ne ƒo ta gba. qu'elles plient bagage. Shatabrayaka. Les galagabrakatakaba, Shatabrayaka. les galagabragadagabalo, Shatabrayaka. les galagabragadagabalo, les galagabragadagabalo, les galagabragadagaba, les galagabragadagabala, les galagabragadagabalaba, Shenderebeya. les galagabragadagabayada. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus, nous avons prié. Alléluia. Amen. Hafi mía ado gbe ɖa ɖe dɔlélewo ta medi be míasɔ seconde ya Alors avant de prier pour les cas de maladie, be egbe En cette ye seconde. wotia le xixe gonea me be woaɖe gbeƒã na luʋɔwo be woakpɔ ɖeɖe. Alors ce jour est retenu dans le monde entier et qui est le jour d'évangélisation. Eye me- medi be ame sia ame nedo gbe ɖa Alors je voudrais que chacun de nous prie maintenant. Ayi edu yi me ye wodzi wo le ƒome yi me ne dzɔ le Ta localité de provenance, ta famille de naissance, xɔlɔ̃wo dome au sein de tes amis kpakple xixe gonea katã me la et dans le monde entier. mi mete yi o vɔa Mawu ŋutɔ ame yi lɔ̃ luʋɔwo ne ɖe wo le vivitsi me. Amen. Bien-aimés, Ye nous, gbedodoɖa ya medi be míatsɔe veve ɖe. Nous n'y sommes pas allés, mais Dieu, celui qui se préoccupe du salut des hommes, que lui-même aille vers ces hommes. Bien-aimés, nous allons donner de l'importance à cette requête de prière. Ya ta be ɖe kuku ame nene ke nu wòagblɔ be Aƒetɔ Yesu Déclare, Seigneur Jésus, ebe míayi ɖe xixe gonea me tu nous as dit, allez de par le monde entier ne míatsɔ nya na dukɔwo et de propager ou de donner la parole au peuple. Eye wotiae gbe Et ce jour est retenu, be wòaganye luʋɔwo ƒe ɖeɖe be ŋkeke. Qu'il soit le jour du salut des âmes. Ame sia ame ke ve na wò Quiconque t'est cher yewo kpɔtɔ le vivitsi mea et est encore dans les ténèbres, wo nya ne yewo gbɔ va ɖe wo. Que Ta parole les localise. Sauve-les. Do gbe ɖa ɖe wo ta. Prie en leur faveur. Ne dze si ame aɖewo hã, yɔ wobe ŋkɔ na Yesu. Et même si tu connais certains, appelle leur nom à Jésus. Be Mawu ƒe gbɔgbɔ neva ge ɖe wobe dzi me. Et que l'Esprit de Dieu entre dans leur cœur. Luʋɔ akpeakpewo nezu Yesu Que tɔ. les milliers d'âmes appartiennent désormais à Yehowa, mele Jésus. gbe dom ɖa fifi la. Éternel, je prie maintenant, Eyi dukɔwo ve na wò ta. puisque les nations te sont chères, Eye lɔ̃ xexe ya ta. et puisque tu aimes ce monde, Meɖe kuku na wò. je te supplie, Ame yiwo kpɔtɔ le vivitsi me. ceux qui sont encore dans les Yiwo ténèbres mekpɔ nya wo nya nyuia o. et qui n'ont pas encore rencontré la bonne nouvelle, Va yi ge ɖe dziwo me. va entrer dans les cœurs. Yehowa le ƒonye mea me. Éternel, dans ma famille, Le míabe dua me le fi. dans notre village, Yehowa le míabe préfecture me. Éternel, dans notre préfecture, Yehowa le Afrika. Éternel, en Afrique, Yehowa le Togo du me. Éternel, au Togo, Le xexe gonea me. de par le monde entier, Tso ame kpɛtɛkpɛtɛwo de dzi. la dernière personne de la classe sociale Kaka yi président wo dzi. jusqu'au président des nations, Yevuwo kple ameyibɔwo. les blancs comme les noirs, Wo nuwɔwɔ veviwo. des créatures chères à toi. Yehowa Mawue. Éternel Dieu, Luʋɔ akpeakpe yiwo kpɔtɔ le les babla me. milliers d'âmes dans les liens, Gbɔgbɔ kɔkɔea ne ɖe wo. que le Saint-Esprit les libère, Gbɔgbɔ kɔkɔea ne ɖe que wo. le Saint-Esprit les libère. Ame yiwo le babla ɖe Ceux me. qui sont dans un lien quelconque, Yehowa. Éternel, Wo nya ne ge ɖe dziwo me. que ta parole entre dans ces cœurs. Ɖela Yesue. Sauveur Jésus, Va yi ge ɖe dziwo me. entre dans ces Xɔ cœurs. xexea na ɖokuiwò. Approprie-toi du monde. Ŋutifafa ne xɔ xexe Que ya. la paix s'approprie du monde. Papa. Père, Luʋɔ yiwo kpɔtɔ womedze si wo Mawu les o. âmes qui ne te connaissent pas encore, Womedze si wo oa. qui ne te connaissent pas, oh Dieu. Papa. Père, Elɔ̃ ame sia ame. tu aimes tout le monde Woadze si wo be wonye Mawu. et qu'ils reconnaissent que tu es Dieu. Woadze si wo be wonye Mawu. Et qu'on reconnaisse que tu es Dieu. Yehowa Mawu. Éternel Dieu, Le xexe gonea me. dans le monde entier, Luʋɔ akpeakpewo. les milliers d'âmes Wonezu Yesu tɔ. soient à Jésus, Wonezu tɔ o. qu'il soit à toi, Wonexɔ Yesu. ou qu'elle accepte Jésus, Wonedze si be wonye Mawu. qu'elle sache que tu es Dieu. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus, Ame tiatiawo negblɔ amen. que les élus veuillent dire Amen. Ame yayrawo negblɔ amen. Que les bénis veuillent dire Amen. Gbedodoɖa ɖeka yi gakpɔtɔ míado ɖa sese ɖe. Il nous reste une requête de prière forte encore. Eyi megayi fifia gbɔa. Lorsque j'ai encore fait ce petit voyage et je suis de retour, Megatsɔ ŋku kpɔ nanewo. j'ai encore vu certaines choses. Mawuviwo Les enfants de Dieu, meɖe kuku je vous en prie. Mebiɔ yayra na mi. Amen. Je vous demande la bénédiction. Ne ame ɖe le nu ɖe wɔm a Mawu ne yra ɖe nua dzi nɛ. Amen. Lorsque quelqu'un entreprend une activité, que Dieu le bénisse en cette activité. Eye wo ne wɔna sa mele zɔn wa ne dzo le fia wo ne zɔn na o. Amen. Les activités, les entreprises en lesquelles il y a de la stagnation, après ton départ d'ici cette semaine, que tes activités avancent. Eyiwo ne gbalẽdza wɔ wo le susuwo mea ne tɔ ɖe dzia ne zɔn na o. Amen. Ces activités que tu as en vue, qui te sont des projets d'avenir, lorsque tu vas les entamer, rien que de l'avancement. Meɖe kuku be gblɔ be Yehowa. Je te supplie, déclare Éternel, Ewoe yra na ame. Tu es celui qui bénit l'homme. Eya ta eɖo mía dzi. Pour cela, c'est notre tour. Eyra Abraham. Tu as béni Abraham, Eyra Isaac. Tu as béni Isaac, Eyra Jacob. Tu as béni Jacob. Ewoe yra Tabit. Makoto brakataka. Legelega brakatakaba. Shata brayanderebea. Legelega brakatakapalaya. Dada ne tso. Que la pauvreté parte, Ayaɖuɖua ne tso. Que ta souffrance s'en aille de ta Nu vie. Sia nu yi ke ne wɔna. Tout ce que tu entreprends, Yehowa ne na wòadze dzi na. Que l'Éternel te donne de la réussite. Miniti ɖeka ya. En une minute, Agbowo ne gaʋu na wo ɖe dzi. que les portails te soient encore plus ouverts. Agbowo ne ʋu na wo. Que les portails te soient ouverts. Mandoro bo shara Et ba le ba ba breke ba. le balagatagabala. Bondo brokotoro bobo. Chepele brakatagabala. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Meɖe kuku miwu miabe asiwo ɖe dzi. Peuple de Dieu, veuillez lever vos mains vers les cieux. Game su. L'heure a sonné. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe neva srã wò kpɔ. Que la gloire de Dieu te visite. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la guérison. Xɔ katutu. Reçois la délivrance. Xɔ viwoa. Reçois ton enfant. Yi nava yi ɖe srɔ̃. Va te marier. Yi nava yi kpɔ dɔ nawɔ. Va gagner de travail à faire. Mele gbe dom ɖa fifi la. Je prie maintenant. Agbowo ne ʋu na wò. Que les portails te soient ouverts. Wò abe sukuvi enea. Toi en tant qu'élève ou étudiant. O eƒea ne zu dziɖuɖu be ƒe na wò. Que cette année finisse en tant qu'année de réussite. Enya yiwo nègblɔ ɖe agbe wò ŋuti. Tout ce que tu as déclaré comme parole sur ta vie. Gbegblẽawo netso. Amen. Que les mauvaises partent de ta vie. Enyuiwo nedo ŋutilã. Et que les bonnes paroles portent chair. Eku. La mort. Dɔléle. Maladie. Yometsitsiwo. Persécution. Efɛ̃gbawo. Fardeau de dette. Srɔ̃maɖemaɖewo. Le célibat. Edɔmakpɔwɔwo. Chômage. Wo ne ƒo te agba vivi le. Qu'il plie bagage maintenant. Mixɔ dziƒo ƒe yayra. Recevez la bénédiction des cieux. Xɔ Yehowa ƒe yayra. Reçois la bénédiction de l'Éternel. Ele dza abe tsidzadza ene. Elle pleut comme une pluie. Xɔ tɔwò le eme vivi le. Reçois ta part dedans maintenant. Eyi mele gblɔea. Ah, parlant de cela, Mawu le ɖe fia ame aɖewo tsã. Dieu le révèle aussi à certains. Wole kpɔ be le aɖabaƒoƒo ya Ah, me. il le voit qu'en cette seconde, Yayra ɖe le dza. il y a une bénédiction qui jaillit ou qui pleut. Yayra ɖe le dza. Une bénédiction jaillit. Xɔ tɔwò le eme. Reçois ta part Xɔ dedans. tɔwò le eme. Reçois ta part Xɔ dedans. tɔwò le eme. Reçois ta part dedans. Edɔyɔyɔ be ŋusẽ. La puissance de la guérison. Ele ho dɔlélewo tso. Elle arrache de vos vies les maladies. Efɛ̃gba. Les fardeaux de dette Ele tso. S'en vont. Srɔ̃maɖemaɖea le tso. Le célibat s'en va. Vevesese le foyer me. Les amertumes, les douleurs au foyer. Wo ne ƒo te agba. Qu'elle plie bagage. Dzidzɔkpɔkpɔ tɔxɛ ɖe va. Une joie particulière est là. Xɔ wò dzidzɔ. Reçois ta joie. Xɔ wò dzidzɔ. Reçois ta joie. Xɔ wò dzidzɔ. Reçois ta joie. Enɔ nye kple tɔnye xɔe. Maman, papa, reçois la. Ame tsɛtsɛ ɖe ne xɔe. Qu'un élu la reçoive. Enu matrɔ matrɔwo ne trɔ. Que les impossibles changent dans vos vies. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Tso wò ta dzi yi afɔ gɔme. De ta tête à la plante de tes pieds. Dɔlélewo ne bu. Que les maladies disparaissent. Tso kplɔa ta. Depuis la plateforme ici. Kaka yi ɖe anyigba be seƒe. Jusqu'aux extrémités de la terre. Dɔlélewo ne bu. Que les maladies disparaissent. Eʋumedɔwo ne bu. Que les maladies dans le sang disparaissent. Tso tawo dzi afɔ gɔme. De ta tête à la plante de tes pieds. Xɔ dɔyɔ vivi le. Bien-aimé, reçois ta guérison maintenant. Dɔlélewo katã ne bu le wo lãme. Que toutes les maladies disparaissent de ton corps. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois de la joie. Papa. Père, Mebia ŋutifafa na xexe ya. Je demande la paix à ce monde. Metsɔ présidentwo katã do le Mawu ƒe asi me. Je te confie tous les présidents, oh Dieu. Ministrewo katã. Tous les ministres. Sénateurwo katã. Tous les sénateurs. Gouverneurwo katã. Tous les gouverneurs. Ambassadeurwo. Les ambassadeurs. Députéwo, préfetwo. Les députés, les préfets. Président de l'Assemblée Les nationale. présidents des assemblées nationales. Maires efiawo. Les maires, les chefs et les rois traditionnels. Sɔdzawo kple woƒe niveau vovovo. Les soldats à leur titre et grade distingués. Eyiwo katã le mission le duta. Tous ceux qui sont en mission à l'étranger. Woaŋutɔwo kple woa srɔ̃wo. Eux-mêmes, leurs partenaires de vie, leurs enfants. Woagbɔ ava kpɔ ƒomewo le ŋutifafa. Ils reviendront vers leur famille en paix. Metsɔ pilotewo katã le xexe gome me. Je te confie tous les pilotes du monde entier. Tsɔ de asiwò me. Je te les confie. Mebia ŋutifafa na xexe ya. Je demande la paix à ce monde. Mebia na Afrika. Je la demande à l'Afrique. Mebia na Togo. Je la demande au Togo. Papa kuku yi ɖe mele na wa. Père, ma supplication à toi est que Ge ɖe dziwo me. Entre dans les cœurs. Ge ɖe dziwo me. Possède les cœurs. Tso edua be kplɔlawo dzi. Alors, des dirigeants du pays. Kaka va ɖo dumevi ɖe sia ɖe. Jusqu'à un citoyen lambda. Aƒetɔ va yi xɔ dziwo me de se. Seigneur, Possède ce cœur Ne xexe ya la kpɔ ŋutifafa. Afin que le monde ait la paix. Ne woe nɔ anyi ɖe dziawo me la. Alors si tu sièges dans le cœur, Ŋutifafa anɔ anyi. Il y aura la paix. Le xexe go enea mea. De par le monde entier, Ge ɖe dziawo me. Entre dans ces cœurs, Ge ɖe dziawo me. Entre dans les cœurs, Ge ɖe luʋɔwo me. Entre dans les âmes. Xɔwo na wò aƒetɔ. Approprie-toi de ces âmes, Mele Père. gbe dom ɖa. Je prie maintenant. Ɖe kuku na. Je te supplie, Metsɔ Mawu ƒe ame siwo katã le dɔm le nyateƒe me. Tous les serviteurs de Dieu qui te servent dans la vérité, Woaŋutɔwo kple woa srɔ̃wo. Eux-mêmes, les partenaires de vie, Edze si wo. Tu les connais. Mebia ŋutifafa. Je demande la paix. Be wò asi Et nenɔ wo dzi. que ta main soit sur eux. Nye ame si zãm nèle. Moi, celui que tu utilises, Esrɔ̃nye kple vinyewo. mon épouse, mes enfants, Pastɔwo. Les pasteurs, Missionnaires dɔlawo kple wo srɔ̃wo katã. Les missionnaires, les ouvriers et leurs Míaƒe partenaires de comité vie. vovovowo. Nos différents comités, Ame sia ame yi ke Mawu wɔ amenuveve na. Tous ceux à qui Dieu a fait grâce. Ye wòdona gbe ɖa ɖe mía ta. Alors celui à qui Dieu a fait grâce, il intercède en notre Ame faveur. yiwo dona ŋusẽ mi kple woabe ŋutete. Alors ceux qui encouragent le ministère par leurs possibilités, leurs biens. Papa Yesu. Seigneur Jésus, Wɔ nyuie na ame sia ame. Fais du bien à chacun de nous. Nu sia nu ta ame ɖe nɔ eto ya dzi ɖo tso Alors, bla ɖa gbea. toute raison pour laquelle il y a quelqu'un ici depuis mardi jusqu'au ce soir. Oh, ame yi le dza aɖem fiɔ magblɔ Mawu nya fifi le be koli mewɔ na ame ɖeke kpɔ oa. Ezã ya me mi xɔ koli wɔwo. Amen. Oh Père, celui qui allait me présenter a dit: un colis que tu n'as jamais fait à quelqu'un dans ce camp, c'est ce colis-là que tu feras à tes enfants cette semaine présent ici. Ame ɖe va na to ya dzi tegbe. Il y a quelqu'un qui a l'habitude de venir dans ce camp. Gbedodo ya ne zu amlima le eba teme. Amen. Mais que cette séance de prière soit du mystère dans sa vie. Ame sia ame le xexe gonea me. Quiconque est dans le monde entier quelque Wonɔna part, katsatsa me kple mi. Dans le direct est toujours avec nous. Egbedodo ɖe ya ba amlima. Le mystère de cette séance de prière, Eya ne kpetsɔwo tsatɔ na wo. Que ce mystère leur soit plus grand que les mystères Le précédents. Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus-Christ, Ame tiatiawo katã ne gblɔ amen. Que tous les élus veuillent dire Amen. Alléluia. Amen. Nɔvinyewo ke kpɔ video ya nka mabiɔ sɔgbɔ mabiɔ be a like a partager ne ŋkpɔ s'abonner ne miabe chaîne yɔ a s'abonner ne Mawu yra wo. Mawu ne yra kristotɔ kpata ke wole kpɔm le gaƒoƒo ya me et spécialement ame kewo lɔna míatɔ papa numɔvidodu Paul ƒe nya gbɔ. Mi la do dzesi be ŋkeke yawo mea enya ɖewo va nɔ plateforme dzi le réseau dzi ye amewo ƒoƒo gblɔ nu kewo dzro wa ye ame ɖewo tsɔ va gblɔ nya ɖewo kewo nyi alakpanya enyi nyamanɔe teƒewo. Wa nu ke mi va le do dzesi enyi be ame ɖewo le gbɔdzɔ ye wole gblɔ be ne wole gblɔ nyawo so míabe pastor ŋuti alo míabe évangéliste ŋutia efiɔ be nu ke wole gblɔe le eme. Nɔvinye be mabiɔ bena ɖe nu ke ŋuti wòle ate tsi te wola gblɔ nya kpɔ la ka ɖe nya ka mea le gblɔ dzi sɔ wo ame ko le yɔ be tɔ ye ele gbɔgbɔ me le wɔ ahua le wɔ avu nɔ be ya ɖu tsi na woa o ŋu ka ɖo ya dzi o ye wova le ka ɖo nya ke asime si le gblɔa dzi o. Ne mía kpata mi la se nya le ame ŋuti wola be wobe wobea ye ŋuti mi la trɔ ɖoa ɖohi ŋutɔ tsã Yesu ya ŋutɔ tsã mi ma kpase do elabe wobe ko gblɔ so Yesu ŋuti kaka va ɖo egbea wobe sugbɔ. Mi le kpɔ amewo le plateforme dzi wotsi te ɖo míatɔ ŋuti le gblɔ nu maɖinyawo. Nɔvinye be mato nɔ ewo kpo vevi ewo Jésus est la solution vi de 5 à 7 adzankase be mato nɔ bena ɖe kpɔtea nubiae. Edu ɖe me mi lea ɖe enu nyuie mu dzɔna dzi na mi o ye ne mi kpɔ ame ɖe le wɔ ŋɖea ehena nubia va. Wobiɔ ɖokui se be nu ke ŋuti amewo tsi te ɖe míatɔ ŋuti ɖo. Nu kae míatɔ wɔ? Mawu yɔe be ne va yi kpove, ne va yi ɖo kan. Ne va yi ɖo kan le kpove. Mu nyi ŋɖe kpe o ɖe. Amewo koe amewo wɔ nu ko la wɔe. Egbe ke nua va ɖi ŋɖea ye ame sia ame le yɔ kpove, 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 kpovea edza klabi dzi na ame ɖewo. Edza klabi dzi na ame ɖewo. Míato nyawo. Edza klabi dzi na amewo parce que egbe Togo ke mi lea. Mawu esɔ atikploa sɔ de alɔme ne míatɔ papa numɔvi dodzi Paul. Ya nyi nyateƒe matrɔmatrɔ. Esɔ atikploa sɔ de alɔme nɛ. Esɔ va yi atikploa nɔ alɔme ne míatɔ bu. Vɔa ke Mawu wɔ eŋuti dɔ vɔ ke gamea su exɔ atikploa le esi sɔ na míatɔ numɔvi dodzi Paul. Gbe ɖeka ɖe atikploa ŋda nɔ míatɔ be alɔme sɔ yi ɖaa o. Gbe ɖeka Mawu la gba xɔe sɔ na ame bu. Nɛnɛ kpo be yi nɛ wa. Vɔ ewa ma hɛn bia, ma hɛn ame gɔme ɖuɖu, ma hɛn ame zizi ɖo to, a hɛn va be yewoa gble nu ke be le wa. Nɔvinye, a gble Mawu be dɔa? A gble Mawu be dɔa? Wò, Kristotɔ, ke mía tɔ papa numɔvi dodzi Paul ƒe Mawu awɔ nyɔɛ na kpɔ. Ye amewo le gblɔ nyɔ wotsɔ le se wole gbɔdzɔ. Nɔvinye, nu ke gɔme wose ma? Nu ke gɔme wose? Eɖewo be nu ke ŋuti Mawu be amea sɔdzɔ la nɔ dzɔ ŋuti ɖo ma? Be Mawu be amea Mawu dɔlawo ma dzɔ ŋuti o ma? Enya wa etsa nyi nya yi wola gblɔ le dume. Ne game ke woatsɔ ɖo tsɔtsi ye wotri sia wotri. Amewo va bɔna sigbe be dix, quinze mille, 20 000 personnes nene vɔa, ne question wa ne woagba va poser do mía tɔa. Kpɔɖeŋu me le toa dzi le funua, amewo le toa dzi permanemment. Etoa dzia edume ye. Kpove le, kan le kpove, vɔ kan ŋutɔ trɔ nyi dume. Amewo le funu, dɔnɔ le. Ne wo assurer sécurité ne kan, mi hiã sɔdzawo. Nukɔ tɔtɔ dzia menɔ nɛnɛ o parce que gawo mea hiahiã kpɔ le o. Vɔa nudzɔdzɔ ɖewoe va hɛ va be ne wosɔ sɔdza va da ɖea, ça dissuade les gens. C'est une force de dissuasion. Ne sécurité tɔ gbalowoe lea, amewo ŋɖona respect ke dzea na wo. Vɔ ne amewo nyi sɔdza, wobuna wo. Nu ke ŋuti o, nous sommes dans un pays où le peuple a le cou raide. Ekɔlialiatɔ be dume mi le ye mi ŋsena nu. Ne Mawu be amea sɔdzɔ le dzɔ kpove ŋutia, le dzɔ Mawu be axwe, Mawu be amea be axwe ŋuti le kpovea. Munyi be Mawu be amewo e sɔdzɔ dzɔna mi Mawu be amea ŋuti kaka ne le afi ɖe kpekpe kplɔna sɔdza ɖe asi ɖe ao ɖe. Míatɔ papa numɔvi dodzi Paul mi se ne ba ɖo tome na mi. Quand il se déplace à Lomé partout, ŋkplɔna sɔdza ɖe asi be wɔna sécurité nɛ o ɖe. Ao, wa sɔdzɔ le dzɔna kpove ŋuti. Ne game ke mi da wɔ programme le kpovea, wonɔna kpoa dzi. Vɔa ne programme le oa, wonɔna ebe agbo dzi. Wola te va kpo ve, wola kpɔ sɔdzawo le mía tɔ be agbo dzi. Ça ne veut pas dire be c'est parce que sɔdzawo le dzo ŋutia, ye ŋutia ele asime si, ele leke, ele leke o. Ao. Ne ame ɖo niveau ɖe le dumea, ezi dumeviwo dzi alo ezi dukplɔlawo dzi be wone maintenir ebe sécurité ye nyi sɔdzɔ tɔ ke le kpoa dzia. Evegɔa, wobe míanɔ ɖe ke nyi míabe président be srɔ̃ ɖeka ɖe be eva na kpoa dzi ye tu kpoa dzi na mí. Nɔvinye, ne wònya be eva na kpove, be kpovea yewoe tuia, ƒo asi akɔ na gblɔ be yewoe tu kpove. Ɛ̃, ƒo asi akɔe. Parce que ame sia ame be bieve, be kponɔ, be biowo ke ye ame sia ame nana le kpovea, ye na ye kpove le leke ke be lea. Ɛ̃, ye na kpove le leke ke be lea. Eɖewo ɖewo be ne amewo lé dɔa, wola be amewo neva kpove. Ne míatɔ lé dɔ yina yevuwo de va wɔna traitement. Minya egbe ame sia ame la te nɔ ebe téléphone be ŋgbodome la gblɔ nu ke dzro ya ɖo nɔvia ŋuti parce que edzi be yeazi ye nɔvi ɖo to. Eɖewo ɖewoa woawoe nyi be chaque jeudi-a woyina amegã gbɔ le présidence va dona gbe ɖa. Pourquoi je dis ces choses? Parce que miawo kpata ke le kpɔm le réseau ya dzia, mia kpata mi se nyawo ye ame ko la lé ɖe asi sɔ do akpo me la sɔ nɔ dɔ lé ɖe asi. Ame ko la kpɔe be o be nyawoa ya ne ɖe asi nyawo nyawo mele teƒe oa, woatsã wowɔe nene. Vɔ ame gbogbo ɖewo lea, enya ya ele wɔ dɔ le woa dzi. Ye le míabe gbedodoɖɔ mea, gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe ɖo go be. Ele na ame ɖewo la te yi megbe le ministère ŋuti. Nɔvinye wòda gblẽ nu ɖo gbe zia. Wòda gblẽ nu ɖo gbe. E nu ke ye kpove be Mawua la wɔ nɔ. Nu ke Yesu le wɔ nɔ le kpovea. Ne ame ke va nɔ telea dzi alo va nɔ portable be ŋgbodome le TikTok alo YouTube alo dzi le gblɔea. Ne Mawu la to edzi la wɔe nɔ kpɔa, akpe ne Mawu. Ɛɛ, ne Mawu la te to edzi la wɔe na wòa, akpe ne Mawu. Míkpɔ Biblia me, míla kpɔ leke ke amegbetɔ tsi te ɖe Yesu ŋutia. Kaka amegbetɔ tɔ te be Yesu ŋkpɔ mɔ la yɔ dɔ. Egbea, edɔyɔyɔ ke mi le xɔ le kpove. Enu koe Mawu le wɔ na mi le kpovea, ye kpoe le vea me ɖo ye wotsi te le gblɔ nyawo. Ye wole kpa nyawo. Le wɔ ŋgblɔ nya ɖe le fie bena ɖe wola tɔ awu la do na wɔa, awua la sɔ ku wokɔ la va nɔ biɔ se be alo ye wɔ nua nyanyawo ma. Va ɖo kpɔ amea le kpa nya ɖo ŋutiwò nene. Nɔvinye, nɔvinye Kristotɔ, dzi ŋgba ɖe le ƒo o. Tɔ te sesẽ ɖe ne Yesu. Nu ka wɔm va le atake ame kewo mía kpata mí dzesi wo be nu kewo le gblɔ woa, woawoe wɔnɛa? Nu ke ŋuti wɔm va le atake wo? Edu ya me mí le mí dzesi mía nɔnɔewoe. Nu ka wɔ mía tɔ papa numɔvi dodzikpɔla kpɔe magba kusi la nu ne nu sia enya ye, ne ɖe afɔ ɖeka nya ye, ne wɔ lekea enya ye. Mi ŋbiɔna mia ɖokui se o ma. Vous ne vous posez pas la question de savoir pourquoi les gens, certaines personnes sont derrière cet homme-là et veulent coûte à coûte le détruire. Vous ne vous êtes jamais posé cette question. Nu ke o Mawu be amewo sugbɔ le du ya me. Mawu be amewo le Mawu be dɔ le du ya me keŋ gbe míatɔ papa numɔvi dodzi Paul tɔ dɔ dzi. Vɔa nu ke o ye ye yome kpo ye amewo tsina o. Ye kpo ŋuti amewo tsi te ɖo egbe o. Pourquoi? Posez-vous cette question. Ye ne o poser question wa ɖe, Mawu la nɔ réponse. Ne mía me ɖo egbe, mi tsi te, mi kpasa mía tɔ be ministère do, mía ŋutɔ mi ɖo mía ministère. Moi, je ne suis pas membre de Jésus est la solution. J'ai mon propre ministère. Je suis apôtre. J'ai ma mission. Mais nu ke Mawu sɔ mía tɔ wa sɔ lɔ le dume le fia, ke Mawu ɖe fiɔ ma, esi dzi nye be makpasa mía tɔ wa do. Gake me ke ye nye ŋkpɔ nya dɔ ke be le wɔwa, ŋtsa ƒona ƒo so ŋuti, ke amewo le gblɔ nyawo esi ɖe ke mía kpata mi nye nene. Vɔ gake me Mawu va ɖe ame ke be nya fiɔm, ye dɔ ke be sɔ de asi ne le dume be ne wɔa, nɔvinye, mu tsi te kpasɛ doe. Parce que ame ke yɔ ma, ye toe nam be ele wɔ dɔ nyuie, eye yɔe, eye do dɔ asi nɛ. Ŋka ma wɔ, ma kpasɛ do. Elabe egbea, ye le funu, ame bu ɖe kpem le. Ye le. Nu kɔ du ya mea, ne Mawu do ame ɖe ɖe dzia, mi dzina la respecte o. Ne Mawu sɔ ame ɖe sɔ le wɔ ŋɖea, mi dzina la gble koko. Dukɔ kɔlialia. Enu nyuie dzɔna dzi na mi o. Ye miawo ke le gblɔ be yewo nyi pastor, yewo nyi Mawu be ame, ɖe miabe Mawua ƒona nu ƒo oa? Mi yi ne miave biɔ miabe Mawue be est-ce que nusu ya ɖe Mawu o ke yɔe tsã? Est-ce que nusu ya ɖe eyina lome do vɛ dona gbe ɖa? Est-ce que nusu ya ɖe Eko nya ko le gblɔ so ŋuti eve mea, ne Mawu ƒo na ƒo nyanyawoa, no yi no vɛ bia, ela gblɔe no. Vɔ na amewo be wobe ye wo Mawu be ame tsɔ la sɔ ɖe asi, ye wo la sɔ nɔ ƒoƒoa, be ma to nɔ be woɖu agban. Wo Kristotɔ ke va na kpove, edzi ŋgba ɖe le ƒo na wo. Ɛɛ, dzi ŋgba ɖe le ƒo na wo. Kpove Mawua, egba le wɔ eƒe dɔ, ye be la gba yi edzi la wɔe. Mu kan nya ko le gblɔ. Mu kan le ko tsi te ɖo. Mu kan le ke ko woma te gble dɔ yɔ, edɔ yɔ woma gble o. Wo la dzi be yewoa gble, vɔ ma te gble o, elabe Mawu ŋutɔ le ŋgodome ne eƒe dɔ. Nɔvinye, wò tria keme mi le be ŋkeke 29 vɛ ɖo 28 du 24 au 29 Mawu gbada wa mlima le kpove. Mi va ne mia do gbe ɖa mia de ɣli ne Mawu. Ye ame kewo tsi te be agble dɔa ne woagba kpɔ nu ke Mawu la gba wɔa. Hehe marakababo mashakata keteke. Ne Mawu yɔ tsã, Mawu yɔm tsã. Ne Mawu ƒo nam ƒo nɔ tsã, Mawu ƒo nam ƒo nam tsã. Yɔ. Mi ɖati nusu ya ne ba vo. Edɔ nyuie kpoe Mawu yɔ ame be ne wɔ kpɔe dzo zu nya. Egbe numɔvi, esɔ numɔvi, nyisɔ numɔvi, nuke be nya yo. Wotsa yi ne Mawu ba zã woe, ne woayɔ tsã ƒe ŋkɔwoe. Yi wotsã ve ɖo kã woe, ne ba keke ta na woe. Mi ɖatsi amewo be dawɔea, ne dɔ ke Mawu sɔ nea ne ba wɔ. Ne ame kewo Mawu sɔ nɛ le Togo gbaku xexea me be ne ba ɖe woa, ne ba ɖe wo. Ne amewo ne woakpɔ ŋutifafa. Enu ŋutɔŋutɔ le wɔ amewo. Ye ne amewo va kpɔ vea, wole kpɔ ŋuɖoɖo. Eɖewo ɖo tɔe nyi be wobe wokɔ dɔnɔ sɔ va kpɔ vea, dɔnɔa ku. Wobe wowɔ leke woxɔ gea leke le amea leke si. Wobe wowɔ leke wobe Mawu be amea ŋutɔ tsɔ ŋkpɔe o. Mɔe nu mɔvi do dzi Paul yɔna dɔ. Mawue yɔna dɔ. Ye le kpove de lundi à dimanche gbedoɖa yi ne dzi. Matin soir Mawu di amewo da ɖe trɔ do míatɔ wodona gbe ɖa. Míatɔ ŋgblɔ kpɔ gbeɖe be yɔna dɔ. Yesu ye yɔna dɔ. Ne wova kpove ŋxɔna ga le amesiwo. Kpove ŋxɔna ga le amesiwo. Ne wova kpovea nu ko wɔna wɔna enrichissement le secrétariat le agboa mɔnu à 500 francs ye wowɔna le kpove. Le ebe ŋgbodomea exɔ fatawo le kpa me wòla nɔ eme fatawo ma na ŋɖe kpo. Vɔa ne wò ŋutɔ le dzi confort ɖea exɔ le ko wowɔna ŋɖe kpekpe exɔ le na ame sia ame be ɖoƒe. Enunya be nyi be ɖe ɖo goe. Ame sia ame be ɖoƒe gbaku ebe xɔ. Ŋutete ke le asiwòa, wòla xɔ ebe xɔ. Vɔa exɔ le ke ye wòla nɔ eme, wòma na ŋɖe kpo. Vɔa ne wò ŋutɔ be yeaɖo confort ɖea, ŋutete ke le asiwòa be xɔ le. Ne ame ɖe ble wò le afi ɖe be yea yela xɔ audience nɔ le míatɔ papa numɔvi dodzi Paul gbɔ, ye ŋutia sɔ 100 000 va, sɔ 200 000 va, yela be ewa ya nyi mia ku amea ŋutɔ be nya. Míatɔ mu xɔna bie ɖeka le audience le kpove o. Ça n'a jamais été fait et ça ne se fera jamais. Amegã numɔvi dodzi Paul mu xɔna ga le amesi ke ŋgbɔ exɔna me o. Ao, mu xɔna o. Ne pastor ɖewo le wo xɔna ga le amesi sɔ wɔna consultation amegã numɔvi dodzi Paul ya mu wɔnɛ. Enuwo ye nya ŋkpɔ le egbɔ. Ke mu gogo nusua nu ko ŋkpɔ le egbɔa, enyɔ be Mawu be ame ba ɖo dzi wa. Ŋkpɔe be bɔbɔ nyenye. Ye ŋkpɔ nu ke le nusua si alo nu ke Mawu sɔ do emea, ne sɔ do ame ɖewo me le Togo fiya, wola zɔna mía dzi ye. Meka míwo mí nyi o. Mawu yɔ mí míva dɔa gbɔe vɔa eke wosɔ nɔ so dziƒoa ye wòla wɔe. Nyea nye mava hɔa nu mía tɔ papa numɔvi dodzikpɔ le ŋgo ɖe. Yɔ, mahɔe nu leke o. Ɖoƒewo le vovovo la. Minya, wò triviwo le dziƒo lo. Vɔa be keklẽwo le vovovo. C'est ce que la Bible dit. Wò triviwo le dziƒo, vɔa be keklẽwo le vovovo. Nukɔ mi dina be ame ɖe ne klẽ le miabe dume o ma. Nukɔ mi ŋdi nɔ. Mɛ na mɛ ato gbɔ ewo fiɛ nu keŋgbe gbe ɖeka edzo le gbɔ vɛ keke ta ɖe. Nɔvinye, nya be Mawu edzi be ne nɔ nene. Mawu be ame ɖeka ɖe gba le dume fiye ŋdona, ŋdona bubu eŋuti. Je le vois de loin, ŋdona bubu eŋuti. Vɔ wonya nuke ŋuti ŋdona bubu eŋuti ɖoa? Evia ɖe to egbɔ, Mawu doe ɖo via wa ɖo dzi sɔwu ya. Vɔ ewa mu hɛn, mu hɛn ɖe kpe va edzime na amewo. Etɔnye Aziavi François, fi ko le le gaƒoƒo ya mea, Mawu ne yra wò. Wom dzesi mo. Vɔa nye am dzesi wò le didiƒe. Ye enu ke ye wòwɔ le míatɔ Eklu Samuel be agbe me. Ye egbea Eklu Samuel le fi ke be la nɔa. Vɔa esɔna etɔ teƒe na nɔ. Vɔa Mawu doe ɖo dzi sɔ wu wò. Vɔ esɔna tɔ teƒe na na wò. Ye wòtsɔ wòxɔe be via. Nua ɖeka ko wɔ le dume fiya enyi kpɔsi, enyi nu míakpla ye Mawu be amewo la kpla. Nu ke enyi o. Ye kpoe mi ma se nu o. Numɔvi, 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 ewò Kristotɔ. Ewò Jésus est la solution vi. So lome kaka yi senkase. Se ɖa. Mu Jésus est la solution be pasteur le pompo na o. Mission Évangélique Aube Nouvelle be pasteur le ƒoƒo nɔ ebe apôtre ye le ƒoƒo nɔ bena ɖe lé ɖe Mawu ŋuti, lé ɖe Yesu ŋuti, lé ɖe tɔ numɔvi do dziƒo la ŋuti. Mawu sɔ ŋɖe do nusu wa me ke la trɔ ŋɖe le aƒe agbo me. Me mɔ be amewo kpata ye va yina ye amewo dzina be yealé o. Ao. Mawu be amewo le dume fie, wole wɔ dɔ dze ŋkɔ ne míatɔ papa numɔvi do dziƒo. Vɔ ne wova le yewo zɔm va le ame ɖe kpe ŋda gogo wo ɖe. Vɔ se ɖe egbe. Ne míatɔ papa numɔvi do dzi Paul eɖi le hume le afi ɖe kpekpe le lome fia alo kɔƒe ɖe me ye wogblɔ be numɔvie wɔn alo ame ɖewo kpɔ dze si ame sia ame ƒuna du be yealé nu ke ŋuti o. Mawu be amenuveve ɖe le dzi. Mawu sɔ ŋɖe do nusu wa me. Mawu sɔ amlima ŋɖe do nusu wa me. Enua kpe le via dɔme ne trɔ̃subɔlɔ elabe woŋkpɔ pastor wa tɔŋgɔe le Togo kpɔ. Wodena tame ne pastor kpata vɔ Mawu va do ame ɖe ɖe dzi ke ye wokɔkɔ ya kpɔ vɔ womte womte kɔkɔe wobe akɔe kpɔ do kpo. Ɛɛ wokpɔe be kpekpeme le esi ye kpo ye trɔ̃subɔlɔ hunɔwo bokɔwo wotsi te nɔ wɔ woabe nuwo. Eke va nye amegbalo tɔa yɔ. Nuka me miɔ mi le se o? Le gbɔgbɔ me be nyawo mea ɖe nukae nyi miɔ mia tɔ le mo? Nukae mi le se o? Aleluya. Gaƒoƒo ɖe la do le du ya me. Gaƒoƒo ɖe la ɖo le du ya me. Ye Mawu la kɔ asi dzi. Mawu la gbã nu la kaka nu. Ame kewo tɔ te le Mawu be dɔa me le nyateƒe me. Mawu la ɖu tsi na wo. Ye ame kewo nyi ekpɔwo yewo sɔ lé gbazedoa, Mawu la ɖe wo ɖo go. Ɛɛ, gaƒoƒo ɖe la ɖo le du ya me. Ye ame kewo nyi kpɔ̃ vɔ sɔ alẽ gbazedo le Mawu be dɔ ya mea, Mawu la ɖe wo ɖo go. Ye ame kewo nyi Mawu dɔwɔtɔ vavã, Mawu la yra wo. Mía tɔ dona gbe ɖa ɖe le kpoa dzi. Egblɔna be Mawu ne yra ame kewo le wɔ dɔ ne Mawu vavã. Ame kewo le wɔ dɔ ne Mawu le nyateƒe me. Parce qu'il y a des gens qui ne travaillent pas, qui travaillent pour leur ventre. Ame ɖewo le wole wɔ dɔ ne woabe ƒodoe. Ye ame ɖewo le wole wɔ dɔ ne Satana ye. Il y a différence entre ces deux personnes là. Ame kewo le wɔ dɔ ne ƒodo, gbakɔ ame kewo le wɔ dɔ ne Satana. Ame ɖewo ɖo agenda ye. Ke ŋgɔ ame ɖo adɔwɔame yewo sɔ va le yie. Nɔvinye, edɔ ya yɔyɔ be dɔ ye. Ne wo yɔ wɔ mate tɔ te ɖe nu. Aya la ƒo do la gble dɔ da ɖe la dzo. Vɔa ne wo yɔ wɔa, Dieu même te fortifie. Ye wo la tɔ te ɖe nu. Nɔvi Kristotɔ, nɔvinye wo ke va na kpove. Mawu ne yra wo. Mawu gba ɖo nu tɔxɛwo da ɖe da wo le kpove. Et spécialement du 24 au 29 amlima la gba dzɔ ŋkunu baku dzesiwo la ve me. Ɛɛ ŋkunu baku dzesiwo la ve me. Fike Mawu ɖo da ɖe le Togo le trɔ amewo be agbe ŋuti nya le enyi kpove. Mawu ne yra wo. Du 24 au 29 míado go le kpoa dzi ŋɖe la trɔ le agbewo me. Shalom, shalom. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.